Oh, yes. I see you guys. Nawaona. Abambaroche gabo magabo. Mwaikire uyakege maiga. Karibu sana buyakirage ime ase show yaito yeri tukeriga ria rero. Chiobwato kirejide kaisano na ibere ase chinsa isato chabanu butuko chinsa chia Afrika ya mocha. Nakiri tukuli abaira. Karibu sana. Welcome to the show. Andonsi asoke bwaterete abancho barigereria baria mugoto bwata kruha chinsemo ao abandi bono muri getanda ebisiti uburangiti utachitobe getaka kamera kando kuna watebanga guika ndigeri kaka no mujadara gwiri tukulia rero mwensi nimbanchite karibu abandi bona ase muri mugaso abandi simuri bono mbutuko mwensi karibu elindelio lero iga turasemanye abasacha mwikaranse mu take notes kera abakungu bagukwana n'abakungu mwikaranse mu take notes kera abasacha bagukwana giga asore bogeka urekebishe aso bandegete tukubandole aso bwato muchando utasaidika usiku huu elindelio change naye onyore family okini egesa kukia obuya ase omorembe. Kaka nachika goteba buri tang'ani baria mugwetire channel yito ya YouTube na upload video chinsa geteiga ngoteba ng'a abantu abange nigo tutari kogendera sobugima asengencho tobwata kamono gete agasinini oromeme rwetu rwanarire gukwana eng'ana intutwe katokweragirira na mwanya bantu okanyoro omonto aikaranste bonega nyomba tebang'anje tinkonyara biasara tinkonyara nini yani aye tinkonyara nero ogotera kwao lakini rende abange batari konyara banyarire. You say yes I can. There is power in what you speak. Chinkurunjiro orara segento kuri gukwana ebu no muntu oiso goteba tokonyara kweregereria gwe komunyene oiso goteba nabo nkonyara gwesesindria gwe komunyene igo chinguru nchirororo asegento kiri gukwana kaka libori tokuborera ro neri moigarire iganga ki onya no musacha korengana no mujadiro wake ruchikura ase group yito WhatsApp ritukulia lero noro internet ko baletera o sponsored na geti ombonge senator kuchisema chiri chia Dubai. Mwaigure chinkuma naende mwaigwete vyombo vya habari magazeti online social media nga korengana kaka njitini goteba bo lakini rende abantu bagoteba nga chimyomo chiasinyire
tinkomanya mbo maene kiborora ase statement yega abantu abangonya bagotenga chinyomo chia rero chiasinyire timanyeti ng'aki chigosinya tindamanya mbono morantebi ng'aki chigosinya igo rero otokoboria abasacha ng'aki nyuma otaranyuma omonto omoire seino goteba mokao nkento ki okorigereria before otaramonyoma nkento ki abande mbare bakorigereria ekieni, abande mbare bakorigereria obonetu, abande mbare bakorigereria obonyerere, abande mbare bakorigereria ekabira, abande mbare bakorigereria amasomo, nare okorigereria amaiso ng'aki omonto akorigereria, nare okorigereria chimioro, nare okorigereria omonwa, nare okorigereria ebichara bono, nare okorigereria chianga amavasi. So it depends na etest ya omonto atagete ase egento gete. Ekero naye toribagaria ogokwanera abasae ase gete nkabatebi kero omokungu ore ense eye otongire na Nyasaye is a wife material. Kero omosacha otongire ense eye na Nyasaye is a husband material. Enyomo ogende chianga echi tokobeka naro obwanchete egetenge, naro obwanchete kobeka esati, naro obwangete ejinisi bunanje, naro obwanchete kobeka eyanga epimere. So it depends ng'a material ki wanchete naende ekogosuit. The same case with marriage. Kere egetambaa kere esika iga echiro nkere what gosonwa eyanga omonto abeke naende omonto oba proud ng'a mbegete eyanga engiya. Egetambaa keria ogosonera eyanga gekogokia obeke gochia ekanisa gose gochia esabari gose gochia asende yaani gochia ase ang'ao inche nabo getangokie esuti eria okobeka koreng'ana na egetambaa keria osonete inche nabo getangokie nkerigereria ntebe ng'a omonto oyo ng'ai arigereretie ekero agosona esuti lakini aye nabo oroche ng'a na engiya naende nabe ekobwenerete kabisa. Same case na enyomo nabo okorigereria omonto getanyomete omokungu gwakumia ng'a bamura oyo ng'ai arengereretie ekero akonyoma rimong'e eri yaani naye kwarigereri buna mwanyabanto lakini ere asare na omokungu, ere asare na omosacha naende mbanchaine naende nabo bagogete bamenyete amo. So every woman is a wife material, every man is a husband material. So it depends upon yourself to choose the right material for you. Osone yanga oire kobeka. Kaka timaete gose nakwanire sense enyomo ogenge chianga nabasacha abange chianga nare otagete omosacha obwate chibese, nare otagete omosacha omotaka, nare otagete omosacha omonetu, nare otagete omonyerere. So it depends na test yawe material otagete for your marriage. That is what matters. So tikagoteba ng'a otakoba omokungu no nonyene oria omorebi okonywa korara omotaro igoro nare obwigwete komotwara buna omosacha gose buna omokungu naende bagogete bamenyete amo nabo bakona gosekana igo ekero embura yature bana gotina na emetaro ime and they live well bamenyete buya bamenyete well. Elingi nkobande tiga ndaburaburaga olingi nkobande tiga ndaburaburaga na inche rero makoba elingi nakwanire chiteka kianda tiga ndamingoga ndabatebia ekene rero igo ng'a chora ematerial yao eria okonyara kobeka naende ogoke rero tagochora eyanga because of influence. Abanto bagotenga eyanga nabo torarore ng'a nekobwenerete. The same case with marriage. Tiga konyoma omonto because of influence. Sasa eng'encho gwateba buna abaibori, sasa eng'encho gwateba buna bamura bamino. No. Nyoma egento keria ore nyomba noe naye onye na omosacha nyoma omokungu riria agweta nyomba naye kwarora ng'a mura ege naretete egento nyomba. Ai Jesus Christ. Omojadara mwagera chikura rero moto sana.
ndate kugungia abantu bagukwa nase studio ndate kugungia abasaja bawe defend ndate kugungia abasubati bawe defend ga. What do you really want before you tell that person yes now I do, wacha tuone. So everybody has a test. Igota gukumi ayenju ne test iri yawe utagete abora atebe ngutagete umuntu bwate Subaru ndatebe nga yanje ndagete umuntu akandie nyange. So it would depend ne test yawe. Hindo chenga chi comment chia ikirega chinyingi chi comment chia ikirega iga chinyingi sana. Nyete yes linki ngona krosia gamba tomere inde lyo torenga ngaki yekoba aha entongera ngona kulira lyaiga linde lyo ekera mugenderete gucha asembeo tukwanire engane yigendito nakrosia iga ekera gosoma Genesis verse nera nare koria before ntarabaleta asembeo verse nera nare koria na enyore before ntarabaye link alafu naende nsome chi comment mwaitera iga tigandi guse ninyore version yeke gusiga tianda rusi sime charging iga daro se ninyore version yeke gusi Genesis 24 ekera Abrahamu atumete omokori emirimo yachi kumurigiria omukungu erinde lyo omoisioe anyare kunyuoma nere yintagete gosoma toigu ng'a Abrahamu omoisio oyo nki atagete igere Genesis 24 Genesis 24 tagete otegerera buya ekera ngosoma ntarabaye link moigwe biblical concept a test Abrahamu atagete a test Isaac atagete ekera ari kurigia omokungu tiganchakere yemo is a long verse but allow me to read before ntarabaye link. Bono Ibrahimu konyobeire omogotu akorire emiaka emenge na omonene konya omosesenirie ase amang'ana onsi tegerera buya. Ibrahimu akarangeria omosomba oye oyo orenge konya omokoreire ase emiaka emenge mono na orendete enibo yaye yonsi akamotebia beka okoboko kwao inse yekebono kiane na inche ninkoborie otiane ase omonene Nyasaye oigoro nense ntagete ontegerere buya gento ngere gokwana abo before ntarabareta ase screen omwancho morere ng'ana nere ngokwana abo ntwakwanire togosiganwa abantu bagakana ng'a mbagosiganwa ntagete ontegerere. There is a very important point I want to raise here in this verse. Na inche ninkoborie otiane ase omonene Nyasaye oigoro na ense oina Abrahamu gotebi omosomboe ing'a tokorigereria omwana one omokungu korwa ase abaiseke b'Abakanani abaimanyete ase egati yabo. So the first point ntagete gokwanera iga ekero okorigia omokungu gose omosacha buna bono ntebe nintagete korigia omokungu from somewhere
ekera ntagete komokora research, I must approach the people I trust most. Nao barang'obokene. Aiga Ibrahim trust ri omosomboye omokorere miaka amatuko amange okomotebi ng'a ntagete otiane ng'a tokondigerio tokorigeria momurone omokungu bwa abasubati abamanyete. Maete abaibori mbare bagoteba ng'a okonyora omogaka agotiana bori agoteba ng'a imo obaisa kondigeria omokungu korwa gesaku gete ekiagera nkemanyete bobe moiso onde takonyoma korwa gesaku keri. The same thing Abraham is saying here. Abraham gamonyete ritang'ani ng'a tobaisa kondigeria omokungu korwa ase egesaku kia Abakanani kiagera abasubati abo nimbamanyete mbari baya nebiora mbago mbari korara nyomba. Ai. Anyway, tiang'endera gosoma. Korende ogende ase ense yane na ase amate yane orentere omwana na Isaka omokungu korwa aroro. Omosomba oria akamoiraneria ande omokungu oria atanchiraneti gocha amo na inche goika ase ense eye ine nigo ndaire omwana ogoika ase ense eria kwarwete. Ibrahim akamoiraneria bwerende tobaisa koira omwana na aroro igwa amachiko akoewa omonene Nyasaye oigoro. Onaririe bukungo soma agere omochakano 24 na ikire verse 7 bono. Omonene Nyasaye igoro na ense oyonduseti otata korwa ase ense eria naiboretwe ere nigo akwanete na inche na gotiana ogoteba ning'e ororire rwao ense eye ere natome omomalaika oye agotang'ane aye norentere omwana one omokungu korwa aroro. Egento ngerabu ntagete gopiki tegerera buya na omokungu oria atancheti moche komo rirorio nosibore korwa ase eire eye okoria ase ende korende tobaisa koira omwana one gochia aroro. Tegerera epoint yera neriga Ibrahim akomotebi ng'a omokungu oyo okonyora atancheti gochicha amo naye oitari mokungu orache koba moka omwana one iga nari richiko ritang'ani atasibogeti gochicha omotige ekiagera oyo tarancha koba mokungu bwa omwana one. Igo richiko ritang'ani nere ng'aki goikanche gochicha amo naye. Eki naki kemanyerire getang'ani ng'a that is a true wife to my son. That is the first sign. Kora amotebi togenda nchirane oyo nere Nyasaye achorire abe omokungu orache koba moka omwana one moka omoisi one. Richiko ria kabere erio ngocharire erio omosomba oria akabeka okoboko kwaye inse ya ekebono kia Ibrahimu omonene oye ekerama ase ring'ana erio. Erio omosomba oria akarusia chingami 10 chia omonene oye akaimokia na ebiegwa ebinge ebiya akaimoka akagenda gochia Mesopotamia abaika omochie oria Nahori amenyete. Igwa verse 10 tiga nkwana na abasacha bara ng'anchere verse 10 igo buna goteba ntegerera buya verse 10 ya abasacha murema tegerera erio omosomba oria akarusia chingami 10 chia omonene oye akaimuke na ebiegwa ebinge ebiya abasacha moramobwata abakungu babande emiaka yaerire 15 komwakanana na ekemoni nobwete igwa omosomba wa Abrahamu akaimuka na echingami 10 eki nechiakoirera abaibori bomokungu nebiegwa ebiya ebiakoirera abaibori bomokungu. Mata abasacha more mamwanyomete mochieti koinyora ng'a ase mwarwete abaibori abo mbakineti enyaroka eyo bwate nyomba abo egokorogera tikwana komorwerana na esiringi gochisoboirana mbuya mono ng'aki abaibori mbuya mono ase okong'a omosubati okondugera nyomba ogonsiberi chianga nare no nabo ombeti kabisa orema origerereti kaka chinsa echi ombeti bwepureti. Omosomba oria akagenda na echingamia na ebiegwa ebiya. Igo bono
abaibuli bamukaye babwenta kwa webiye kero kumunyoma ebiya chombe chino rutali tali emerwanda kakango salinda ikomenemo agwo agatimokeria chinga misiko y'omochie ang'ene ensoko ya mache engaki ya mogoroba ngiki agareta akagenda ase ensoko engaki ya mogoroba bali mure risabu bali mwakinete risabu mumanyete ekimineti lakini Biblia goteba tari inche agwo igwa ere 11 agwo agatimokera chinga misiko y'omochi ang'ene ensoko ya mache chinsa chia mogoroba eyinki minute chinsa chia mogoroba ang'ene ensoko nari abanyaruka bakuruche chinsa chia mogoroba ari risabu nari ebinto ebia bikuruchi nari abasubati bari babwate tabia engiya nari bono bakogenda roche bagikuia machi yokonyu ebinto ebiansu ebinto ebirito nari bikogenda roche chinsa chia mogoroba akagenda akabera ensemo ang'ene ensoko akabeka chingami omosacha bori agaikaransa akaganya tegera akaganya nyangu anyoreta mukao kagochiro chekera mogodeti no gwateme chando igwa agasaba akabero ekera beroro agwa agatimokera chinga misiko y'omochi ang'ene ensoko ya mache ngaki ya mogoroba ekera abakungu bagocha kubucha mache 12 era agasaba agateba ayo manene Nyasaye bwo manene one Ibrahimu na agosabira onsesenie asa mang'ana ane arero osesenie ngeri yane tumaitega mware kwega ng'osabete before atarenda ukatire nyaruka agasaba Nyasaye osesenie ngeri yane ingojikoye kwana ingojikoye murika ebe yogo seseni akabe agasabira engeri akayesabira ati Nyasaye akanyaruka akagungujiko kabeke box okatantani manyite igwa era agasaba agateba yo manene Nyasaye bwo maneno ne Ibrahimu na agosabira osesenie asa mang'ana narero okorero maneno ne Ibrahimu obuya 13 rora ninte nina igase ensoko ya maji na abaiseke bomochi oyo ngocha bari kubucha machi 14 tigebeiga konda abori oyo mokoranche obeke enyongo yawe inse inchenywa machi nere karang'eraneri ekanywe aye na nimbuchere chingami chiaona chiro chio otigo yo abenere gwachorera omosombo ne Isaka igwa abuno nategete goikera igwa tegera basacha muri mana bakungu igwa manyete bari munyomire maiga twese kubabori ngaki mumerete na basacha baino na bagateba ngaki ngagende kegeni akandura ngwa busemesa buya akanganja alibu kero kenda akandura ngotere kwaya buya akanganja bono muga Isaka ere gagochigwanchwa ritang'ani karabeke enyongo ya machinse amotebi na akoire kanywe wainero mokungu lo tigamba elingi kaka timba sako sali uwanzo tigamba elingi mocha tigamba elingi tiamba sialire lingi ga tienda soma comment yamanye ko basialire lingi mata bonari am already in from Nairobi. Nancy Omwenga, hi kaka Sungura, tuned in from Kasarani Nairobi. Karibu. Edwin Kingoina, hello, karibu. Mata bonari, hi kaka nimeingia ndani kama kawaida from Nairobi. Nancy Momanyi, tuned in from Nairobi. Joseph Mesh from Migori, Kuria East. Karibu. Muganya Robert Tinega, well tuned from Igare Kegamere. Sante karibu. Rosi Ndega, watching. Thank you so much. Lituko lyaerire buya kaka naye tutamanye tina kikwali kora na alikorera buya gaba ono ndi charged up ndete kubafundisha mangana makongwa. Rush Kerry, hello my people na zenu lakini nawapenda bure bro kaka Sungura na kwaira maige mugorobeya sante na kororira.
Elizabeth Isaboke, hi kaka kule studio, niko hapa team comment, karibu. Kalista Kenyanya, tuned in, getting you loud and clear, asante sana. Vani Vanessa, niko ndani from Bahrain. Geoffrey Oyati from Embakasi, Nairobi, tuko pamoja, asante. Jennifer Kerubo, tuned in, karibu sana. Rashi Keri, Yobono, nkuiwete loud and clear from Nairobi, Komarok, asante memo. Maje TV, marriage is all about peace. Love wins, pesa pia tutatafuta, though after things will smile. Okay. Etangaso, yule ayuko kwa timu WhatsApp, please say me behind the scenes. I give you the secret of the group. You will love the part of us. Kalista Kenyanya cheerleading. Yuko na makone bwangu. Mokono Mora, replying to Joseph Mesha, mangana anyamtiro. Okay, asante. David Ogamba, okugania kumusacha kunyoma niga kugania konyoro omonto barakonya nebirengerere nyomba emechando neri inga igokogenda kwagwera kwagwere gente ke mwachaka kuchandana. Okay. Boniface Moimbo, Kalista backstage pap. Okay, na yino tanga Emilio Ndieki lero mangana makongo amakongo pama marose ngoyo Alice Muturi, true love, a person who is open, tell you his achievements and what he or she has in mind, to has agendas that will be achievable within a short period. 3, person who will stand with you at all times. Hi. Boniface Moimba, kaka sungura unaharibu ati miaka 10 bila dawa. Basacha mbale mamu bwata bakungu babandi mutana gwakana na nikebusi. Anda ko gatenga na nchini nyomete. Nchini bwatu mukungu. Nelichoni. David Ogamba, okay. Lilian Nyarombe, arokaka ni ukweli na hawana shughuli ya kulipa dawari. Haya. Hey, Geti Ombongi na Swahili ama karibu. Joshua Ntaba, watching live from Vihiga County. Okay. Yeah. Emilio Ndega ya maacha yetu akanyuna ayegesima. Ayenso katari maachanda yokagereta. So Violina niko ndani from Nairobi, asante. Omo Kenya TV watching live Kurunyanguru Guru. Anita niko ndani. Christine Nyamweya niko ndani. Well tuned from Zoro. Okay, tigamba link moja kasi studio tukwane. Ambache. Onye korumu sacha. Ande kondigerere tirero butuku. Otarakanira mukao chiombe gose dowry. Please do the necessary. Nkwaigwa muga isaka gachire tune chinkami nebinte nebiyewe biya. Ona yo kumitingu bwato mukungu kurugero tarakana nonye. We sifanye tukasirike sahi. Yao kwa liyo mukungu wabande gasi utaka nitichombe. Nanya sara akoragereli because being dowry is biblical. Biblical. Lingie yo. Chuga, untato saber tu ya kesho. Come here. Pray for us and don't begin the show. Watch from Abu Dhabi. Abu Dhabi. Kabano mo pronounce it. Mokerema. Make arrangements before the year ends. Akana dowry is not telling a please. No, that's a must. Pay dowry, my friend. Pay. Usote ko mukungu yera na sobo. Either you pay or you quit. It's not a matter of excuse or a please. It's a must. Kera ko ero mukungu obande akana dowry, akaneke wikia, akane ng'ombe ngia, tari mu Rwanda, akane ng'ombe gukamu. Tari akaeri kabo gere kagwa kanichimbaru. No, lipa ng'ombe mzuri. Akane ng'ombe ngia because that is your wife and you've decided to marry her. Ay, abasaja ngo nganga balerero. Tari mangana.
Omache kamera yako ni mbaya. Kamera yako ni mbaya Omache. Ebwate eko. Anita tusabiri tumoja kusukumana na basaja balema. Haya, tuombe. Baba, tunakushukuru, tunaliinua jina lako tukisema ni asante. Asante ni kwa sababu ya kibali cha uhai ambao umeweza kutupea mchana mzima hadi wakati huu. Baba, ni wakati mwingine ambapo tuko na mjadala ukaenda kuongea katika hii studio. Tunaomba ukaje kutubariki, ukatuinue kiroho na hata kimwili. Chote ambacho tunaenda kuongea usiku wa leo, acha kikakuwe ni cha mafanikio na kiwe ni cha faida katika kila mmoja wetu. Na tumeomba ya machache kwa njia ya Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Okay. Kuja. Tumetire raba saje kusemba baje show yani. Lero I don't know. Tumenyita. Kali yao. Esho. Tiga mbacha pi. Bandebe limbacha. Bandebe limbacha. Today we are roasting them like ya lero mpaka tubabeke kwere ndigoro. Chawando chinkara. Joseph Yani, Nyamweya. umwise ko bande arire sukuru boronge agasoma nonya tasoma meti. Okay. Ni ukapata kitu ya uzima. Kanyore genteke gima. Kitalie nusu. Ngaikuwa agenda. You've not been here. That's the questions I'm being asked. Iko mondo. Vacation ikuwa agenda? Ntu agenda na MCA. Okay. Doja mangana na bwenera. Matangazo taraba. Gayesa bagwe. Amina. Lakini wana tata na tuwati ngomba akoru mali. Wow. Anyway. Ono nene ngatani ntianda mwake tega kidogo. Waona Anita. Mocha mwatwara expectations chinyinge. Ntagete omonto sichi bwate 6 pack, ntagete security, ntagete gosenki. Wasabi. Mbono karata karate garara. Ingiege waiguru akwa rero gatongete bitamaino. Ebikundo. Awa. Yakuja kuangana saina akorire kumina. Kwani ina kiro chendu smart. Kunya akora Ara. Bikundo bwatero omwana, bikundo nsirero omwana ngende korora baba. Baba ne ono. Baba chire gosonga. Nara, okay, lizwali ndira batike. Mbia kurase kakura kwa Tumaiti kwa rogu. Kuna kutua chete baka international. Haya, okay. Abasaja wali mutara akana chiombe mondo le kando. Baada ya show mondo le tent. Nimbwate lecture ino. Kwanza MCA ati natabu ati ngomba akoru. Tato kore tio mukungu bande gazi. Umukungu banda akairwe sukuru agasoma. No bwate nyomba ako mukori gazi wiki. Ogo sibeli chianga. Okoraki no kwana gwakara no. Korugera. Nani ligena lianga. None kemoni. None kemoni tuwe kemoni geria kwa endaro kote para alia enda kana tana kwa ena. Okay. Anita, inkie kayo kuligere kwa manya tanga tata na wanchire. What is this? Karatiga. Mama tena mbaroro bata maiti no murangu. Bu mukungu lie bwate nyomba. Sobo. Sobo. Amomere te para. No nyen sobo. Amunyole te para gosendoche. Chikabagora. Akagenda renda aka Bona igagwata bana bane. Abantu bali mwajete n'obosi bw'abana mutana kwiranye mugaje agero bogima. Pakete bw'ibya abana n'ogere nyuma. Bona umuntu kamino yibona nkyora mute. Kwa banyolete rojo kana neke buyurane ngwana kugiyakanira. Agimo gwate mechanda. Akibuno yu bona buno yu ngese yu ngamu stay. Ngo sukyo bogima. Anyway, this is a topic for another day.
Hii acha by the way. Ninjenye weke to tubolia basacha ngaki. Haya. Back to the topic today. Back to the topic today. Ladies, we're asking this. What do you really want? Because naigure bikorie bingi sika naigure mekone mengi sika. What do you people really want? That's the same question I'm asking men. Okay. Ya bago ile. Ya voy bro. Weka hapo hivi smaji. Weka hapo. Marete angega mwesi. Obo otebe kwaro. Mwangesi. Wan ota ko gato ya Maria o. Aboba. Ose no Na kirende ndiko no rete ndi. Marete bone tendi mwene. Ai chiama kwirero. Ai suru. Ya ng'ombe. Kaka na dress image. Mate na ora nyomo zaja na utano wakana jombole na mukaya bono begete shoye. Na dress image. No yogo sakabu. Oyogo sekente ma. Tama taragen no ne siringi tama taraka na gujisa mukungo. Ngomo boli to. Siringi yemo. Ngoto era neliare. You respond to us. Ai matara kwa akanire. Chiombe na rure. Irenga. Wa. Timbu atiteni ya monto ndabete swe. Ya, yango tara boli mukungo yora bukore kaunde ya. We sibeti. Ai baba chiombe na dise. Oine moni akala tat. Aure. Toseri jimbe ba. Wa. Eronde ero muri awongire. Ai suru. Toya goseri jimbe ba. Kebengia monyene yamate chana bosaigo. Yes. So, unareliwe. Ndunechi amate togo chana bosaigo rende tonya gutirigo chiavu ngirende. Okay. Ero muka torete mororo. Huko mimore. Abona maswali ayo. Ngweka na kasi nginje na gwinto kwana. Iko kwana abantu mbororo muranyora abange bayichiro na ituko nyakosikaka iga. Mbanya. Abantu mbayo. Nsa abantu mbayo pia more buya kango na tanga sirali hatari. Oh. Watu wajaingia studio bado. Noroche buna Eliza nakibono togo tutora muroka. Umake gusi nakibono. Veni ngoroku. Sabeti. Sabeti karati kama nganayo. Tali lero kwandra bono gwachaka na obwate timing. Tando mjadara. Kendo mchadara. Njenadi tili tenki baba ido ye na kwa. Anita, kange marking scheme yao. Na musia no atekarata. Gayale. Nkaye marking scheme. Gayale kara mureta kwanza nyuma tara mureta ndiko kwan. Haya. Toka nda veni. Nkange marking scheme. Mando bateri korosi koko barabu ntotageti. Tangazo mapema. Kaka umaitengwa njaka kuru ikwere ndi maika nandi kwansi kunjaka na kangwa njora ngamarembe. Ngiogwe bwateranga naye. Ngiogwe kagera. Igata venda dia takuru nanda maibes. Ngiogwe kagera ngana utama tikoro korosi ngoko. Kwani ogata mama chivu. Haya, tochi wono. Ngange marking scheme yao. Marking scheme yo mfano kambara. Mimi nataka sinivyo mnafanya na mimi nataka 6 pack nataka kora ngoku mimole. Haya, toji bwana. Njia coding na inja. Number one is just I want a God-fearing man. Hallelujah.
Atutetheki. Umusacha utorekete. Mm. That is number one. Kwanongea kusikana kazi matara. Aye. Serious business. That's it. Tochiwana. Kwani Genderera. sawa. Number one kirabeire God fearing man. Esinaro na Tanzania. Ngoteba intekere ukwana n'omuntu onywomire gose n'omuntu otanyomire. Aye Onye kende okay. gionsi geriotagete. Anya kunyuomira Giotagete. tatebi keri kwarigereretie kara kwari kurigia umusacha yobwata onye tonyuomiri tatebi ebintu birio ogo consider before utaranyora musacha tebona tochibona. Okay, my number one is a God-fearing man. That is my number one. Number two, I want somebody who will give me more than love. Kini kwenye explain ngose go understand it. Okay. Number three, yanente ito muntu ore responsible. And wake up murigereri kwana nenjo yomete no mutambi ndeta yomete ga pun sister yani be komete jeno mutambi ko tingu nyumura musacha mwenye wake up morre kusino mutambari Tataete uri ogotuma. nenje. Or the next story. Ya yeri ndi mwenye ari ku. Jeno mutambi. Mama sekara kongo tebi bintu byane. Buyaye oteto mutambe. Karabeire mutambi. Njango kwanzi ngorigereri ndi chikapira nchiroro ndite nechini nchiroro nditaiti tini kono kubatangasire zinga nditari musacha ngorigiga. Lakini akoranyora. Kiriki kaka. Nabora Genderera. Igo ngorigereri ndi nekabira. Arafu ngorigereri ndi omuntu obwatega igatari lazima ati asometa abwate chidigiri abwate ki lakini omuntu naroro na hino bongo buri bwoko ibererani omuntu oraye 200 anyari go chimanage ko tete faida andi nkintarate omuntu oranyare kondoserie ndagira ke Kai tata. kwani Au viachire ngoma. Viachire ngoma abo. Muntu okurugara ngoma. yes Ona chef okuruga. Chef okuruga gose koliki gose naki. understand miti ya uchaka kumpinga omuntu oranyare Qualification ndagera ki. Chef koliki. nyoma ngenda ati chikundu gerekera ritiko but in case of anything oranyore yani ndugo chandika ntoko banchara Emergency na butoko gore ndagera. ngeti bana kongeresa kwani oranyora nwande kusi chichaingu chikukorura na mandazi ko understand kusika wiko chikore ndagera abantu bakuri bayigotenjana ni date ndagera hoteli. Aya qualification chienda tochigete. Umuntu umaite ku appreciate you se party arafu tigana aratigere ngo ngande chinde mbatebi. Aya narogoteba iga bono ndakana nyumantara nyora abana aimukatame nigo nkogenda ng'ogi ciombe Koso yumba kana ndaira ne bona avumwa Gusto avumwa ndaira ne bona. No better for you. Njengo ubaho tuba yine ki. Ihunga tayari yumba katira ne. Hasta yako genda usati. Oyo kubagora maseko korumayaga yago gabu matara. Morete studio. Ugo nagoteba
Nga senge Ona ncho. weti. Guna kwa ereza. Ejirani acha mwana kutarakiga. Nga senge ncho abaisika mbale chingongole emetwe gwati batali kuigwa. Honero tukolire tata. Mura habarakini rende manyete enyo mokonyora abana no tanyora, you know, children are blessings. Manyora monyora, those are blessings. It's not a must you get children. Yeah, nabo kunyo mabiyange data o chiko bitema korokoro bikane pi. Singororeke barabara. Aya. Bigo kwa merege tiro kia maimayu o kume o. Ekerero gore ekere mate. Aya. Wakana karati gairamara. Wakana ngobwati shida otogo tiga konyuoma inga otware chombe. Omanya konyuoma. Kwani Nyuoma kwanza wakana baadaye talibonsi bachibuate tayari. Onyo tubwati chombo wakana tiga konyuoma. kunyomera baba yine point yani yende nera anga kanere njitini kwanda ideni anga kanere ma bana Ngopinga madeni ya ando muntu nara ndo muntu yaro kyane nera usum jadro yuo chibira ngopinga nda yani koika kanetini kwanda ideni naro sira madeni ya kanene kwanda ginchete ngopinga ogende one way. Aya, matarango kwa andali baka. Ngochole screen ya marking scheme ya otoka nyete. Aya. Anita. Kaka. Yes, Ben. Kwari kumatigara mbinga tara point. Kobori igabwa sata. Tope na mucho mondo den. Ono mara usange mondo abawanje pira kinta abwate kende. Omwali omokwenda alimu. Akeigongo tebi. Osange tabwate kende pi. Lakini mogo changa mukoma mbona mogo share. Musage na mwanya no nimbomboli bobere kamurangali abayiboli mubate bya santi. Yanda gote matara tiango te matara tiganda mwiranire eveni matara tiango eres matara ndongi kuna ndongi kubije kabisa ituko ndiyo urairo mwisi kubande wando mubike nyomba uitali toro kwego usetali subuli none subuli ile kwenda kwagora okwanda ugure n'ekibesa umenya ko nyere toje kurugira tali okwanda ukabesi umanguta kurugira iho kendi kyonze kiri okuira mukungu moiso ko pando okuira kurwase kuirite akana none ekisese kiri obwate Jofgate. Lakini to basa ko kabesa. Matara. Misiko bande tanya ko kabesa. Korati. No nje tingo enda ideni no ndi na veni abu. Tindi ko genda ideni. Omate to kolire ligendo ke kurukuga. Wakero ko nywa mutali biasa to korana nkogole ku rusei no nkolete. Thank you so much. Lakini rende manyana ali njengiche tutake koligi ungotai ngangiche nye ligeri rande nge akanire ubu ngongo tumia gosenesike libono ndi wanje to mondo ligeri ngotebe yatekemo obwantene obwantene obungotachiro kugorokomo ekero kobe ime okonde kobe isiku ekero kuru chombe echo is a form of appreciation. So it's not a business like una lazima andu magocha. Ne limva tena kiyaya. Tigale na inche abayibuli kibane ro umwana oyo buye na terete buye kana ndo nganchi. Tigana inche ndugendo kende banyo sukali. Bayigubuya. Sukali eyokoru.
oyuge akanira my friend njeti ngwacha Yes. kwa lakini nende Nze chiombe na butoko tolito maekuru kose twali Okay. kiso rwa akanira kuratiga tegerera aratiga abageni mbare baikire ma abageni mbare bagure ma hende goika turabakaribisa turabaera nguri banakonywa ng'aki baby mama baby mama ugure ma kenda muri mbia tole kabisa liokaye nchune bikoro tone chibuti njene maturoni na bangu nyagotinyi guchimaga na soye igalioka ng'ayao so tubwatire alioka to basa gutiga swane chibuti ng'ayao soye kabisa tubwatire na tele mbia karibu sana ngayoke bwatire tukuru nonde saudia kai good ndioka abunyomba etimu enene aya kalista bana omugeni omwe irete nti muinaria omwe kirugana koya lakini rende tutarachiare ng'aki tigango mupepo aratoe marking scheme yaye aseite nare goteba omonto ekeronchete omonto nabo mokobera nere monyora abana batano abana nonyesta wakareri chombe none ekero kwagote muna bono seitari abanto mbara abanene batarakanirwa chombe keitata abu aruto gwakire isiko ng'ayao njuka guchi uchira ebono karani ngoja ari mwe uyuvani tio twakire isiko lakini rende oitwa mwakire keboko kerieta iyo kai ng'ayagenda iyo chire kabisa iyo aya mbali bagwaka nuchiombekera bagotire mbali bagwaka nuchiombekera bagotire bumbara bwo bono igo burume bwa rero chiombo ukung'enda nyuma ntarasoka kuri nyumba ya mama weka abantu bagoichoro torusi bantu bado okay tienda kuona kwanza nyuma ntarandusa ng'aki honest mani igora abantu bageta masakume cooking mo abasacha bagakine taroime bakwani mbia mole bia tole hello mbiyande engoko yago sinta barosi ndojo mutadwa mugwada no myole nane tinaye ngotongoti aho nyagoko kobeka engoli ebe kwerende kunyago tubekera engoli ebe nyerere twira tongente nowadays lazima tumwaka ne chiombe immediately because actually nchengo kwana no nyino mama ominto tarakanirwo lakini mwese ko ominto anyora abana no embabe jibega nimbwata abana mama konya tarakanirwo nakinje bano bose ntangana go chiri mapema iki tienda gotaiba karatiga listen anita gira ngo divert turukuru asomo jarra to ande topikia ngao anya murochi nche topic taliere iyo aya maki skimu twabore tigatura na se topic twarenge yeri tukuria rero na igona aro rero mujadra soro chigochi igonga eita mambi toro sie bindebi yao kasaja buri mutara kana jiombe mambi muboresho mu chibichuko musiri bune mbure twe ya magene gotu aya tegara bano tegara mwensi Jackson imbuyole network yaye Jackson no tegwete kai Jackson ni network yayo koranga niwere yabeire kengeka aya twenga Anita togendera bono nkange marking scheme aya egente getang'ani God fearing egento gia kabere abe trustworthy MC naigwete egento gia gatatu abe hard working omonto igo getobongo open minded tari omonto isaranseire kwerende
Alafu minjetinda eti mama boy. Mama is boy. Abu aro karantika. Mama is boy ngio minute one. Olio ko kuna yani ka ngina ka wasi morana tie. Ominyo krikojo. Tikanda kenda mama na ruke to bor tikanda enda ndabwatira ali alafu mangota. Oyitinda gete. Oyu aro kara mungakira isiku. Alafu rende gento kende. Abe na tatwale chibesa rende chinyingi lakini ndatwale rende gento tokunyako no mugaka bwe nyomba. Abe nale gai. Tali atiale niri. Koro yole bosere gakintoko konyana. Karantiga igo. Alafu rende. Abe umutambe kombua. Ikonde 5.6. Abo umutambe kombua. Nanda abo mumwamu. Abe chocolate yabo. Mutete kanyora abana ebisunte. Ndezi kanyora abana gesunte. Unakanira. Alafu rende abe na manyete egento gekoro kuna what is the responsibility of a woman. Abe ne manyete arabie kana wamwire nkonyomande responsibility yomukungu ninki. Manya arabie ko manyane. Tali oli okuchokota yabigu. Abe no monto oro organize egente getanga ni nyomba. Abe organize tali akurwe gasi arute koro teke mekere sitting room ekende kere bedroom. So kisiove kanyara yemes. Yeah. Abe monto oro organized. Umanyete bintu byane nko bichoka kuchigaiga nagaiga. Tari umuntu mateka umuntu kana alite kunya gwechwara. Okonya no ene certificate yeri tu akodrete wedding tamaitia sire. Iko wana ke chogete amangane chogete nyomba. Alafu ange peace of mind. Kangete peace of mind chibesa chiro chini maite koliki. No mungaini ndas chibesa chiro china bongoliki. Tokonya ni nyomba. Umonto konsumbuo bongo tingo focus. Vinyera to kutaka. Uyata isiko kubwa. Tinta ketu monto monyerere. Atinda ti monto monetu. Noyo kubwatire vinyera. Oyo kubwatire vinyera to taketi. Monto takete segi. Monto takete segi bokaira bo tukomo baso. Oyo era kanyage kubwa. Timbo ati time. Mbwate time chama genderero. Tali time choko nyakorutera na mangana. Gose konya goita na nyomba. Timbo ati time echo. Time mbwate ne choko focus ndole na kie our future bogo kimambi. Igonya onya korega bo orengati na kingo ndankoro go mwisi koyo oli nyombali yaya. Abu aroga gyosugo okanyage kubwa. Bioma maranya oteba Nita, you will remain lonely the rest of your life with your description. Boko ngumbo iyo. Mbuya ntigale bosa, ntigale biro monto kobua ntuaro monto konge mechando. Nande. Amanya seito nyuma ndara amanya sobo. Amanya umurango mama nyuma ndara amanya umurango ngina. Ntukende njino monto be outing. Abeke budget ye outing. Onya ta kubeka atacha kubwa. Sacha mura mwajandi. Umbale moyo bosi. Arafu taba kala blind. Pasa konde nganje kala blind.
Akia kumanya right skin lakini chianga cho obeka maunzorani. Amanye dressing coat. Kurwabu ibintu bine nabangu mubangira pole pole. Yes. Okay, Amina. omaete gento nkirabuga kwanire. Omusajja nabakumanya ng'eye mpuru, eye redi, eye yero, lakini karamachi ngibora abeke esati emwamu nendabu yamanya gwakumutara ime. Emwamu nendabu. What is that? Abantu mbari yangu tebi. Umuntu narisiko gabogote nanchenkara bwana. Lakini nabakomorora arisiko gabwa kurigia abaiseke. Namaete right skin ninki. Ayarusia maisa you are color blind. Itukabire kinkeyo. Ntuntakate. Bunande iga. Alafu igento kende. Anganje bunande. Onyonjorire na ninje. Anganje bunanje tabasa kutaka kunjenje ibintu ntatageti. Anganje bunande. I'm just the way I am. Tindi ko change. Na itaka kolera tindi ko change. Igonya kagocha sende amanya mwana bonde igo. Kwisha. Abantu ba Facebook bono mwashete video ngakibona muri mwenzi tima yose mwashete video anda chekiga ngoba minyokinde mbaka aya togendera maitware kokenda twakore Reven twakora Anita bono tutara Bishop noara mata bonare no bara Kara matara kuchimoina ara tores tora matara ndo basa kuwa basi njone umuntu akoseka kurapta ai kwana tika kuwa bango bategera Ingende buya. Kuwana no bolemu. Aya. Number 1. Omuntu mwiro kete Nyasaye. Kira ningiro kete Nyasaye bunandega. Yuko the fear of God number 1. Number 2. Omuntu wechwate kiabuso buyaiga. Ya minute yo safi. Koruo mobere bakaigora. Obongo. Omuntu kuriso ni buya ngora igo. Aba omuntu omwororo. Turateberera ni ngora igo kero muchando akoreki. Otokire. Kieni tingo so akorigeri mono. Na tatuara maino. Lakini omuntu omuya igo tokuriso ni komo. Omuntu ko understand kunande. Ekie ni omuntu gesabuse timate omuntu yobate kieni kebege ndo nalite konyo naja komanya. Ogwe sabusi na kukwa mana no twara kayanga kamara kino wake kiabuso byayiga oko bwenera abunto legamo egendo kende omonto twate boro mwororo monto mwororo iga ne bana agosira mata magosa na bako batiga eke tomenyete kwenda kuchimotu lakini twateberera ni ngora igo amangana nyomba tigara nyomba ndo kunya kumyokanisi kuno yate na bantu mbaruana nangira muntu yete omuntu omwororo byaika tariko tenemesa egento kende yo tego tenemesa nimo bote segibunanje tinta yete muntu konduani egento kende omuntu bwata obwamato obuyo omaito omuntu gerare kenyora ali bunanje ngore gerna ntwaro omuntu bonete omuntu bwata obwamato obuyo n'abantu bamintaria tayari kwanyora omuntu tayari kwanyora omuntu ese comment ya ngote inde ningo endera ndago ke side ya kindali kenyoro iga omogani nasi oje nyomba igo mongina go choko nali okali kairo na puana lita twale sukara kyo omuntu no gwe kenyoro ali akaraki onyore genta go siba yani omuntu bwato bwamoto n'abantu bande nali arangoni buya omuntu bwato bwamoto buya n'abantu batali ekyo mweryo omuntu gochie kanisa ndo konte yo mogaka lero to imo kutakoleki togende ongeni buya iga ombekera obuyanga naroka na buya omete nabo tutagera no gwate na basaja ndo mete ko dress kianga chiko tuwake koma lakini omuntu abo
okongeni buya igombe kera kayanga kayo no karaka gotuga kana ne pass buya ikakaba buya tuakaraki tuasoka tuasoka ya tunya gusmairia abandu jira kana nasoka nyakano chire ndo marembo tukeigo kokuigwa omonto imotebia miokia box ya ne mabu amang'ana 1 GB 32 16 ng'akige kare antagete media muga omonto teiru nembeo no omonto tambune omonto oranyare kobogori omonto naga kobogoriga ida ti mondo kombuna ya mondo teiru nembeo lakini ito omonto nojo nada omonto gojira intagete omonto mbera ire gose lakini rendo omonto Matara. Mondo konyara kunyimo kigoro egere ngikweba neba kuikatata manenjira ali nyakora ntemango tinyora hamo yetu agwara orajare ndo oragere nabakwega senera aragere Mande omonto ogongore kibaigwe kai matera mokonyo matera nabokonyo mukungore silimu acha kuma proper abeiga lakini era n'omusacha uyu nabakwega asalende arafu ene bakoteba mpaka nandi mwakwanire gabu nebirome nintaite omonto ogoncorrect mistake yana tari eseke boku tindi chindoe okonkaransi yani omonto ori moragosa moikaranse mogambe moigwane inu babere tari ori okomenya kochikoresa abantu ng'inagoseise kwanza luna boys mama timutagikinja kabisa no njawini mogoteba ningo chitori kuri nyange omenya kote mama abo igufeni nanta ingo chitori kuri nyange mama ama tuikora karate gabo agokoira ni mega matara kwanyorra omonto aiga kenda bu ngayare agoteba sasa wewe tumeangukana kabisa Malete toba Tiko kanyabambia yani mwabwekanire mumeangukana egento kende yes omonto esekere amang'ana nyomba minto ali oli akoba omukungu nyakonyara n'oraisi kogari atigara bedroom amang'ana ito atigare nyomba tari oli okobogorigo chisiko gabu ogenda ochikonya koeresa abantu Velma kuja kwa screen Velma Terry tafadhali nero imatara atanga gaki matarone gaki Velma Terry ngochare wewe Velma Terry inchwanga sesini abantu bari mana bayachwamba nabo togochanga ke ebese ntubwate nje narure chiombe isato chiombe nabo togochanga ebese ntubwate okay haya isato narure omugeni nara okurukwa Peter Ntabo Peter karibu sana wairire biatolenga yao kutubwata kurwa no Mogadishu ke ano muntu Mogadishu karibu sana inkangai Itumbe muntu naro kutugeria simi kurmaega onye simi yake bwate ndio mute tafadhali matara you mute kai amako ikira Sophie karibu sana honest man karibu sana haya imbarojo mwenzi abono examination ke Peter karibu sana ku Mogadishu bono rende gusu kwegure buna bagukwana banyiruka bakura na bagukwana matara kwegure buna atebire ngakige kare no de ya oswati abuna
aba kuona ngina biara ndeto ba nyore na ngina biara oyu na bange ngina nanto ko separate mwana mo murana ngina baba manyana omwana mo mura na ngina n'abantu tanyarwa separate ono mokungu era makanja mama anje tanja wanyoda kinga kitambe mubwate example omwana abaisia bakubwatingina nyono yokore university akubwatingina otigaise namatese kabisa no bwatingina gukina anda sako nyomu kabere gatatu kane akonyo kubwatingina omwisi omonto monene obwategasa ngabasubate batiko batabana nase pati musacha na ngina Eliyo musubati komenya omochi no marembe no gusikomo no yibori to musacho yako achire igo omuziko ndo bwenso tete konyomu number 1 monta ko beke ntigitigi ngina biara amenya komenya omochi no kora that there's no way out to separate musacha na ngina no way out Gonda ko basiri na omonto motanga ni bako beko mobuko na biara apende aspende okay oyuncha agutacha isiko kubwa okay tata omo tacha amo mino oyigo na era ngutachuare na magora muka mino kubororo bona side yago side dia ndo tete ko tetea ayo maite pita to understand tibina na kinateba iga kuna mama is boy yani bintu mbire tubwana to korom no mukungu no musacha kwenda kwara tebi nyoko kwa magocha kongeresa kwara enda kwara abori kurwa sima mumino kwa manyagocha ebintu mbire tubwana to kwana na ebintu mbire ororo kubwana to kwira mama tinda tena natosika mama mumino ngomosikande kabisa ngomwanda masikane igoro lakini ebintu mbire tubwana to koshare buna umukungu no musacha tali ebinko bukori nande ndaira kucheso ase mama kwanza mama arachambua kagukura amanya gukweresera umanya gucha kontebi yani enjeri ndi anita ahepite enjera yende obo yani obo amate bwa gona mama minute gabo maintain lakini mama minute abaza guswana nasi nyuma yaino ani ngakiri kintu kirimo gukora kuikaswana inu anja nanje tini kabakana nje ngukubwata kumwanja lakini tari ati into kora lazima tumu involve lazima tumu tayi kusanje usina ruwanje kustari kwanje ni kitoko pinga lakini sio mangana yuwanjana ngimoja bana ndege toire example iga omwana ogayo manyene anita omoisio go manene omoisio yekar kuiboiro omoisio oigwete yani nago kino gwetanya kobereka kwalgira abasubati banjita bana baisana na bwako nyakobereka muno kanya kobereka na era nago kina yuwishi nyono mukungu munyomeri osinyole to mukungu rasu mobeke tiki umanyo wanjera nana ki omoisio no nyobro muntu ntegete kwabekire tiki kwabekire tiki nakyo mwana uyatari ko gotebi naki mami nayo ufirtir mwana yago tebikira rituko nanki nakiamete bwoe Peter yes twanja no musacha agaika kwenda mwaba mama mwaba kane ngata titi mukungu oyu nera mama mwaba konyona sinera nyoma 18 kwagi no mama accept kintu gyachire hata ke accept kendi gensi ya chemes that is it according to omate konyomera bayiboli okwenyomera ucho kamenya no mukungu oyu so bayiboli barabasona no okay eshima nero roko abaiboli matara ko bangaina na tari kunyomera mamu mwabo let me tell you mama bwo muntu njereteyo no way out no matara bona iga mamu mwabo motari kukungo tamutegeti matara takubali there's no way out ingwanja separate musacha na ngina
Peter. Tende kemo Arieta Peter. Peter. Yes. Anje boro kwa ono team ekero monto ko chikonyo mana o chikomenya no monto for the rest of your life because the Bible says and you shall leave your parent and move joined momenye mne gente kemo. Yes. So ekitage koroma tabone twarule from the kwende korokeria ando bakarete esigani. Woni ga inje ngasoka parange gerie. Ochina to monto believe tina na bwate quality sintagete. Naenda wata masikani kuchasa Bible. Tingo taka Bible ande no mobengira ni because inje kamanya no monto oyo. For the rest of my life I'll be staying with this person. Tora come que tande kemo to bisi burangeti obomo. Mba ko ibisi na mama. Igo bono to konde na mama chikonjo rumongi na gose tata njo rumongi. Tingo anje gose yango yani. Yes. Aya matara point of addition yake igo ngwatebire igoro yo gusiganeru bakali yo gusiganeru manyo no musubati ona baretera kwararire ye baretera umuntu ni go moko menere rumwe yemo kwararire kabo umuntu uri itenete no musacha kiriye kiri kwa kirina ko nyomore igo no musacha no mete ko play lols cya no musacha tiga ko umuntu ko yumba okwegekera gucyo oro bagoro mu rwa mamumin umuntu uri ogotebwa advice cya Bible ucha gukora ugikorere gazi nekibona anita nere okonyora gusina mangana mwabanga nyomba gego sina abana mutete kuire school fees go senkende go sina mina keto yatoka kwanyora mu muro nero abairo mutanga ngo sokisiri ucha saba ibori kwarere mu ibori obana maya kubuka mambi gocha gotena geseri kyo musubati ucha muboli na kino kwarere ikina kyabanta abantu aibuno musubati konye go isana mu machori ababiye ko buno musaja menya no mukungu yogo kwararire inumwe ka you are able we karansa go solve differences chirabe gosiko banga 1 2 3 kwararire etabiyo musaja kanyo batabingina etabiye yere extended mpaka kwa nyos mukae musaja kwa ko tabingina abcd credit ngaki na bago tamukae abcd. That is a behavior etali one sided two sided. Bita tiango tebi okonyora na ebintu ebinge chinyomba chinyinge bono ige chisalegeta singencho ya Bible. Most of them okonyora na chinyomba chinyinge chiabomokire asingencho ya Bible gekogera nintagete kugura egari mamu mino choteana tintageti gari eguru mwana ega igatiga turakora gento gete igobona eminete na nere nero okubeka etiki egento mwenete okora mwana nero ukugambira yani kurime yo musacho gari igobona aebono buno omusacha ori onyomete tobwati twetenenereti ekine kigente gitangani twetenenereti Ndeta poindrera akego anita poindrera takwana unte to beka abasfatu libante gerete ubeka one of the qualifications sio kuliko musacha sobo isaga mbete musacha sobo isaga mbete inero mweba kukwana onyo konyoro musacha sobo ngino ga mbete mwakule njirete yo musacha yara agenda against ngina onya kabure ise how can the child yara gwengina igo olio musacha sobo isaga mbete obugambi bororo isaga mbete dingino gambete. Okay, thank you. Nakinateba naki tintageti musacha ole okorokuna nere mama's boy ni mtoto wa yani oyino mwana yani oyino mwana ongina. Okay. Gentunge yara akore birangina. Good. That's a very important point. Yeah, Tebri. It's one of the qualifications. I don't know. But torenda kera ini ereni yo mjadala. Torenda ngera yo mjadala kidogo. Okay. Tuara igure kuru hase ese matara tuare ngere tarbo. Ese matara tuare ngere. Tiango pra shift. Mondo naro wate kera. There's somebody who wate kera from the background. Somebody might know you go Chicago saying like I don't know. Yes.
Peter Wakodre, I think you finished. Ose kwa bwate kenda nani. Ono lende agento na tabengeli yamente lende point ya moneli na muna Anita Teba meje menge asali kira singi jabo iboli nemejeri ya ndera bana bagendereire na nemeji yabo no mwiboli isikete ano mwibona bakabo mungine kusaba mwaka abo na batagwe nemeji bakole lakini abebora bwata maskani bamato muka umwana uyo nyomire atekera kwa tuara freedom aenda buo ya kole mtibia ya free lakini nda watana manyi kana makongo wetani amaje mosa sabangina mbali kubwato kabana babo yona baba ni tambacho kubwato kabana babo that easy na bagoteba ya iga ni tanera promise na kia karaka nyoro mwisho ya tari uji kumubwati a make sure na musate mukungu kia nyoma na kia menyeta mwae abcd kusi mtembiro sabanga nje nagote Peter nje nareta ketongo uichama tena egetonge iki kia na matena kia ukiando oino yo etali yone sawa na good Thank- igabu ngosuka gojigabu ngore minto biane. Thank you so much. Okay. Tiango turacha ase Sophie ngange marking scheme yao. Nawe kwa nimbia muri mwezi. Ya mama. Kabisa. Okay, nje gente tangani. Musacho wa wete nyasaye. Gento ya kabere. Musacho ro mutamba sinde at least ndo akwaga selfie muigete bigoti andi gereti kuruguru biyairo. Kago soka smart. Kabisa. Gento kindi kia gatatu. Aha. Umusacho radi working umetena ki akori chibese. Gento kindi kia kane. Umusacho umusafi uwezi tafadhali njobo chafu ntro chamu uwezi bi na at least no akara soka kuchisika abuga to gutaranere abantu bakumwandima tana ai oyere mbiali no nye nyumba nginya gusibitianga nginya gupangusa none egwalyo nitiga nginya gupangusa none tiri at least none kero mugeni agocha arana ke abantu abambia bari gento kende musacho utari mungiti kero mugeni achiro gosyo kumufuko tabareta mabero mugeni yanyo chai at least mugeni tikachiparaka kero mugeni agocha ande nchara masesa ntari nyombe yo gento kende umusacha wanjite kusikiza music nje ninganje to kusikiza gospel reggae bede mimi ni mtu wa reggae ore rebe hirendi naino muiwete karato timugete tutabwatie gasi no kunya gutegerera nonye gospel reggae iga ebintu binde western binde gento kende umusacha uranje abana none kero gusika nongo chiechire kwa manyangana mutiga nyomba none umwana bakumujinjikira ro cyangere yachafukire umaite ne kya kwanduri abana nyumba tari uyo wotogonya gento kende tinta gitinche segi bunandiga umuntu umwororo to gukwana toigwana Chindo eto tage. abwara na buto gochiamo ya ga kina gosore tari mborte na abana rakiri ncho magana yokora na timbwati gento kende umusacho umaite nga mukane ga kupeke yankiri gana nimbeke nyingi nimbeke ntambe understand it umaite na igari gana iga tari yogote bukuru asa abantu nga mukao ga kupeke nto kinga bunega nega no umusacho understand it nencheme to kur mwana nyomba nga none rengo dungale short ya smart abaka side pocket ne disat ya smart na inje na dunga bunanga dunga understand it yani ukunganja bunande gento kende tinte timusacha mumwamti arabunu musotanisi ore gatigati umusacha ore gatigati ga ore chocolate kayingo iro mumwamti nona abantu toranyore ngaito kwira bunachi no mumwamunde ni numunti yagati bunande njiko nyoro mumwamu kongetani ngakitrafi iko ndiyo gento kende umusacha umetena no ingokora by the way ni mete ko ikarakari na batokori chibese style inde yonse umusacha understanding no nyumukano gende gasi na nyoru tari acho kuburinga
na kiwakora wikanyomba chinsechiga umusacha ku understand na kiecha mungu tokere para nimete na mukana tabwatita bimbe na ndi nguikale oicho kuborio nyoro tangana na kibe na kirinde kwa ikaliti kana kwa tuaro mwe boko meresa gaki ekianyora neki oku understand umusacha understandable tali oli okurugesia butia ritali na nyo begete TV olimia kwa boli na kikwani nestima yagenda gose ninja na yagere ninja na rengesi abutinda kiti umusacha yani totebe aya tira nasaba iboli tinda kana ngatancha ngina lakini kugenda nga oenda chikoni bacho kuikarasa na ngina liko bana kugamba fogo tiriso nende ngiandu sereti kakandeta ngabona mama isipo ibona era kuikarasa chikoni aragere korumwangina nduge nkune kebo kende muganyete oragere mwangina igote Oragere korumwa korumwa. ya kisofi nyale abuje ya anita abutoramo yo katopo godra ninere ogendo toragere onya no twari kuragera ritukerio toira ne torare lakini dalinga ngatigana agenda mwa mama nkimocho ufana nyoko buka mabi mukwani bwakire bwairire onye nebe si sukari ara tinkokana no mwibori ona ro gokinete na rumaite na kimutatiso kimwaitere kurumaiga abwara onye ole shopping muirere lakini dalinga kuikara soranga ngabona mama ora sirero ngoi kwani njena manchi mbwate ikikero kyonke onye to kwanda konyo charo to konyo twensi kwani ero no mugate bwate mbwata manya bwali ekikeyo mwa mama na kibono kondusi mwa mama efen Sophie aye kotara mwanyoko lakini nje kubwana onye mwanyoko abito kwena naye na ndi to iranira kindali ngokwenda ngochukune koli amoro kwani ntundu warugeto osituni yo machere to je onye na rugale aro onye no machere ni ndagira ya butuko aye onye na rugale aro blue haki wanasikiza hapa na mumu aba sibona nguchaka korosina kana ndenda ndakuragera oro ka Honest yo musacha kuka andi mwanyina nga ngere ga guchikuragira mwanyina nga yoragira ebieka tare ngo gotigarinde mino na yoragira mamu mino ekero musacha chinga gichao cha kwengire kwanyomire tafadhali mugakori ngoro chipita karu mwanyoko ni chukaranse ne family ono na bana bakunale yes taringa mamu mino abana ni ko gutaka kwena mwanyoko imuki abana babo babwatoko bako bataire mama na chiri no tukuragira ka lakini ndali ngo senda ebieka kewo to mongena karko goke karangu chokuragira naye na bono omongino muronge pita yamenyeta matukonsi pita nyakorora mumuroye au murabwate saba pita tigango te au murabonsi bi abago aprali chike jawo tabana to tagana mongena kuragira tigana arago te pita omongino muya morore ke mamote na kia mama bwakira onye nebe si sukali moira na mwa tari ngoko kendo chikona kobero chikona kumomena nyoko komena bose mukao mamu mino tinda kana ngato chikombu butororo tari ngesteri yoko kendo yoko na kuikaransa nere chikoni mongino ndo nere se ko gojos ni kuikaransa bia kan chikoni munangite for what reason abangi no na roba kakoro chae ni mwanyo komenya tarakini rende tigango tabiga kero kwa na mwanyo kena na bana na mukao muragero ororo muirane tinda kana ngato mwate no nje biko manya na bangu kwanza nyama kubyara lakini isteri ngia tari tiketa ali usoka gati tare ale ogo chigota butuko gati ngo kuboni kayoko ngamwa mama kwana bara gimole ya na gosoroire musacho yunche ya timu taketi atache kuko korwa sinde mama tachi komenya miaka yonse ama tukali mama na ororo turaragira nere turabera nere naye omonyane bona ayo onye gota kobera onye na gosoroire onye gota ko ngari baga kwane chipoint chibere ngende gaza onye gota ite kobera asinyo kopita to nyoma bera asinyo kogo isane pera nere ayekanya kuru kumusacha likorongo mami abangi no roba igo bano mwite na ki igo mwite musacha ntagete na kiari mbolie abangi no roba Sophie na Peter honest man alinde tamate omura Sophie na bakonyo kuona ega mangana akongirema ke no mutindinde abasaja mura mwanyo bakon honest man nyangi yakubire oh my god ngolika
Aye. Tiako ngito moyo ga. Tigankwane chide kaibere choka nyoke ga actually. Yes. Mocha daro ino muyole sana. And actually twarada saban tokwa na twafele. Tigancha kire kuro esovi como pongeso kwani point kete chingia sana. Mira nes Peter igoroga igama yakumnyokande to muchokonona. Peter actually tiango tebi abasubati aba batakire more attention. Kwarade. Kire batete more attention actually kire bakora gose most of the time oko bena ngina na mamo mino bari kwa na ba feel bya. Lakini ene baraka no na timo kwa na mwabe na ngino na mamo mino kanya araro mumro gose ne mambi breakfast no akol. Mong noros breakfast tiga iga mwago kwati kwanya gose chano ere mesa igoro abugeden konyole wakora ki tonywe. Ituko lyote wana korose lyo kirabole kwacha kunya kumwomani. Kwarade. Yes. Igobora njiga ndana gocha gukwana ayibuno musacha kwanya ngoko bera mwangina. Mwanya ko kwabera roro mpaka gwikere bano kwanyomire. Kwarade. Wane liso ndire kwanyomira nere. Endagera ngyo to gota ibiri mukao nera aro sendagire. Kwanya mama mino mote yoke mama. Mama no to clear breakfast ga busuno to ko lunch ga. Ota yo musubati ota kora kitanya baswali. Abo. Mcheli kitiamnya kano muchokona ne monyo lo. Jomo ndona atake tebuneli ki honest man muina. Nindele kwase nkura aligere no muntu because actually bintu ti features inchiro chikonya gocha ngoro chiko develop after tu amanya ni no muntu. Let me say omuntu wetu anyo ner first time. Ikintu yoka ngora amuligereri baka nara amuligereri fika ya yo muntu. Kwaradi. Efika litanga na be critic nata boke yo muntu natake fika tinde muntu limonyerere mone tumono ya muntu getoro mu katikati. Kwaradi. Muntu na rura soka na robo chechiro muino ga bosno nasike tumugo taraiga abantu bakole bate omuntu ekiyo temiro koliki. Kwaradi. Ejo muntu getora etenere para abantu bateka. Onye kwara kumutanga nyuma yango soka kuma. Igende getanga ni jeriki mbaka na ali kiri. Egendo gya kabere omuntu oyo mbaka abe buna nero itenne to muntu omonene. Mwise ko mbaka abo kwara itenne to. Egendo gya gatatu abe na akira gintambwa in terms of academic level. Tabo bweta masomo ango chiko. Aromo bona atante bina nje ya go sino moloya na ona arabe kebiko tunyara ke. Kwaradi. Wandide monto oyo mbwete ejeo. Because inse konyo wa muntu mbwete ejeo. Actually no respect nyombango chikobolera nakego chikobora because omuntu omubweta na nera ochikopima kipato chao konyone kiaye oteba no moseri mpaka lyo muti to mwana oyo mubabere na bakonyara gukora kumulenda kwarali igobona njibuneli kimbaka mpimo omuntu yetolinse yana kwarali ingoreta muntu oli ombweta igoro ekende gya kabere omuntu mbaka nyoro gwake kiabuso omuntu getora betega ali okirete ene omuntu oli gosera monyoro onyabuya gosine bintu getara maiso ga igako kiekeri kaidi muntu buno jimo tai warali ngota kana omuntu ole bunale aneta kwa na point eyo omuntu oli ole bunale korali ya tatanya kuimentre bintu binde ko chimaeka ena amwanje bunale amabati ya ekendo gende ya kabere omuntu oyo dressing style yae inche buno omuntu tingota kamwese ko lya gukora ki okobekere yanga igo ikosina magoti gochegura ka ukuna ma ekwenda banongeyo igo bana mbaganta ba omuntu gwisoka buya dressing style ya erengiya kwarali amwese koyo kwarali tinda akana oso mwese ko yeme binamonyo ga twachire ku gosine town tomenyete town igali na boranyo oranya rusinko bekara karonka lakini bana kwa ma konyoro mwese ko yochire to an extent kwa mwire gosengu sina ni bana ne chirongi chiri kubeka sawa ibuli muntu buno inje tinko mwanje kwarali omuntu nda point yo moiso abo muntu limogo teberera ni mnyomba mwakora muigwana understand na kiyo no mugakone ateteke na ateteke kwarali ya no muntu ndora kurusi from point A to point B kwarali acha konyoro kubwata ngombe yemo akomentere within a month agore nere kwerende etuon nyomba ga bosa gore ngo kwarali Oyo muntu limo mobetna ko senkuru chanyo mpaka chanyo no mole gali simwale ingwanja muntu muno oyo ya na chanyo na nyomba go sine yo muticho akomnya kola teke buse ewike yemu wake gosa kuwa muno enkabere wiki kanyomba na kabaka saiga warale karabeto kuraba gwe warale mukungu muno oyo ogokwe challenge muno musacha ogota ya tokolega I need like mukungu nge muno oyo abinabwa atanje muno honest man
Tiana ko bera backstage ga tiani ako nyoke ga siasa. Nyasa ko seseni. Bono ale Mangana komenta iga. yes. Bono ale komenta iga. Bono omukungu chikwaliti ni bere choka. Omukungu anje mama munale. Omukungu anje mama munale na nchansike. Amasikani na mama akarara anje mama. Omukungu yuna abe kiarabe. Oyo ngo mwanja mere. Omukungu orange mama. Oyo na era akanyage kubwa. Asante sana. Aya naboko tacha kubwa. Sophie, unmute your mic. Sophie, unmute your mic. Aya Peter. Ogo tacha kubwa. Tacha kubwa gochia fenyoko. Mukungu taiyo utanche nyoko. Lakini gento twatebe kama gyokaiga. Talinga nayo gochigosumberera mwanyoko kira chinsa. Obere na mukao mwesi aya na mukao mwanchi tenyoko. Kende yonsa gutaka na moko mwa. Na inde mukao na baranche nyoko mono gukubwa. Lakini tali ngo gochigosumberera ororo kuria maoro chimambi. Aya. Mama na ayo gutacha kubwa. Number 1 mambi na Gutacha kubwa ro safi. Taraga ende gasi. Kingure gasi maragoba nangu tanga na mama na me gosamwa. Ona kiugo tamana. No kwanero gokwagi. Te amo Mamo te. milonero gochigokwagi bora se gasi. Umete na ode shindere gachito. Uno muga kwa kurugesieri okora mwako mubona kigasi ngenero koboli. Bono nyokonero gochigokwagi. Aye Peter. Abwene tu wango tobulira, abwene tu wagia tobulira asini niga. Nakyo abwene aswete mwanya. Nango tanga na Mino, what kind of wasoka kuruke man. ebisio bya mweboli. Mambi na ndorose mama ngende gasi. Maragoba nangu rusi mama nswara mwana. Aya bana gento para. No cheri tukuri kwa nyomete. No cheri tukuri kwa nyomete. Mamo minongo kwarenge ebisio kanyo tara nyoma kera kwa nyoma omukungu uri kwa nyoma nero gukwa ebisio ke mambi mokonyoro mwana tiga mukao no mwana omuchumi mame mwana oteba mbia mono tata tara byandira nebia bono mamo mino kora kwa nyoma nyoko bono kara mubeka kando bono bwaterera mukao Aye Sophie, nturi gukana tanga mwana. Nturi gukana lakini ndari ngabwe gasi aitero. Kongereza ngabwe gasi mama mino mego. Nabo kwanja mama mino. Aye matara. Omonto ase kifamilia. Omonto tago tige mirere nane matara ometenga ke ya muno ruale ogosibigwa. Ya no ruale ogosibigwa mukara utama agotiga nyomba nyoka ogosibigwa. Nyokonero gocha gosibigwa sena bwana Boneno Igo mamu mino number 1. Aso mosacha. Mamu mino number 1. Number 2 mokane. Yes. Tuaro the point was basacha nyomba bago tioka. Mosacha go tioka ngina sibi. Mokaya tamire. Kana. Orode. Lakini mamu mino. Asa bagutama Peter ti ango tevi. Asa bagutama 3% out of 100. Lakini 97 mbali bagubwata basacha babo babera na barabu eseme chando nasamaya. Lakini onya kubwaterere nyoko aibono ko endobera na nyoko njengo gutama liri nabere go valente ngotige ugutacha kukokupa obe nandage ntokende neba titi musacho kuyorera sofi musacha sofi ukubeka limo buno kwarwa kwati ekina kine tiana batabe kineba kwanza intuna bakungu tu abasacha twari ko likita abantu bakoliga bakungu aye kwanywa matakara mete mwanyako karabere kando twate baiga musacha kuyorera sofi ngitinde omuntu okwana kina Esoksi kwarusi watu kutakwanya beka asigete ngone siko nyone liyo amoga isika soksi. Asoksi imambia ko nyore biere fresh. Ngie program ya soksi kwirore. Ya gakina ko. Aye Peter. Ya dada ipita genda. Aye Peter. Mura.
Con mấy bà có xem chắc cũng buồn. Ay, có tao con này đi hả? Nó tiếng nói qua có xem buồn. Como que tu ungu tu danga tu? Kuyo tokra aki. Haya. Sasa nitakuwa na tafadhali. Watigire. Kwanza nitagira nyina muntu. No chomo mwisi ke go meka wose wajiri wose nanki to go separate musacha na nyina. Igo bana magana imo tanga masiju musacha ka konyoma ta gende simamo mwabo wose nanki. That's magende. Nina nero boybolete. Very good. Senator, very good. Mama. Baga tongo, morogi, bogo tarege sogono is my mother. Nangu eti. Cara to yo. Kageti ara kora tama kuira nili. Senator, Na ta yebo kile. Ungu kile tu. Kana kile tu ame omakola tu vitu vya baadaye kana kuli. Kau montori bagara kuana tafadhali. Yes. Mapingamizi molete baadaye. Ona wote. Ege ndo kwenda kusaba. Ase family wati na kotenga ki. Musacha yone. Nange to molembe nyomba. Ikine kintu kya man. To chako tenga oyo mama boy. Ngia uchire konyiro ngoli mama mwabo. Obukima bwa atakugirera. Cyukugire bobe ngochire mama mwabo kurage. Atagira. Nagendo rarage nandachire ga top up. So long as ikuragira. You go, yes. It's not you're taking a top control musacha kusinga utake nandi musacha tayo nse ukamnu mo danga tako ya deti minati kuragera stako ndachi ko kwaningina na kina expect musacha ndenda ko kwaningina ngoko banyomi. How come it's not possible? We kaya nda kwaningina kwa sababu na tata kuna abo kile ke mami ko kira tere mo abo ka kwenda ko kire mo ora mama ta ko kan tata ngati ko na ko mami peseki. Unero muy vuelta na moleste. Egento tu wanto sabanga ki musacha yone. Nanga to molembe. Ngoli garo kumana morose igo. Alafu nandi tiki tunale gote abanje bono tikada na kile qualities yangu. What I want in a man. Only two things. Musacha understanding, no musacha to gote berani. Tinta yetinga siji hadi naran sam nare tol nare no. Abanta wons pinya sawa batongete. Nani bade na bora skoro ngo musacha nga abwate kinyi kebe aisa busi omobeke bia omoroseri ndage biari oko uno kole no musacha no mata kole no musacha tenjiki orenge kabisa onge ngongo omobeke bia tamu stress omore ndage tenjiki because bini kota nga musacha mubaliri kose sole kino abasacha bonsi nabaya nabi mumwamu bakolia abantu badanga alo chingongo musacha na bawika tenji abe unanda atakenje komorosi opo kya kusekinje komotemu kaka kiko yakire kya ama kutanale gama ya marashi nale era lol namo oye namo marashi osiana ni jeda irose nikona nde to wasucha kotanga abantu bali kwate bienibe nyasa atangwa kiyenikebe eze to spirit wato ngati God's image and likeness. So never saying that people don't na kiari gato kwa kini. Tuwezi tu kwa tebi no rumo tamu amete ne biro. Ikina kiki ni Kenya sai. Image ya kwate ne ya sai. Nya sawa mwete. Igonje biligota ngani to musate mubaliri mu mwa nini. Mfacha libe nya sara ngibekirira inyane tumurane. Tuigwane. Agoika abu monto ongete omolembe minta shukuru Mungu. Igonje tingwa ti politics nyingi gosa. Just communication tote bereni nanda understanding. Mangana mange whatever siji nini evito vindeni igoto ko menye na dure bange ne. Tote bereni. Evito evinde to chako te siji chikasa in form of mapato. Yeah, at least yatu aregen teke. I'm not expecting you usatu are billions of money. Atu aregen teke. Nande at least ndo chingo musachi ngana bwate
nabwate kore nderi ku work hard nalo muntu utaite ku work hard nabo nyoro musacha olense lakini anyora ganchira gasiminiga umusacha iga nene naba abo work hard onyoro imukire iguri igo gotema umusacha tabu ativesa jini nabo nona nabo titia ona nabo mugutumikechu momente chinde momenye igo tutebele nigento ndate umusacha ndata kino lezi lakini umusacha nabwate potential at least amko na mtu mugaka ndwale gochaka tokore keneke that one igonja bono my major point igo chengi ngumuntu togo teberani arafu igo timbwa tinje qualities nyingi nganga tagete usabe igana na kore bono rutama gena maswali deta na kitwatebera iga keti relax kero muntu tagarara inje ngo baba baga relax tagarara ngaliva geti omuntu nara uteta akorere nyange kaya kaka tora ngo muntu rio akoro kubio mamaranya kaya awada bagati ngena ambu muntu atara abasa ko kole bikone kaya Kariste hari foto cyane ayo kandi no kwangirire touru narabakari omuntu nazira aya tegara bana ndata kuboli sena tali swali geti oranyoranga umusaje urure gas Monday akorwe gas go sensa moja oetere singina bagambire gawo ochire nyomba saa 4 ngana liago chabano chakuragera ndagera kwa rose Tuesday urure ga saa moja wetera singina saa 4 na liago cha nyumba au chakuri ndagera kwa moroserete Wednesday urure ga saa moja wetero ngina saa 4 na liago chakuri ndagera kwa moroserete Thursday the same. How will you feel as a woman? Yeah. No cheka ngento cheka ngoteba umusacha communicate mapema anta inje mwa mama tingo cha kumuseparate dangina anta ingo tande mwa mama chisagete na gete namanya na beke ko ngwa namanya ki na anta inga no agwetera segete chise chine chiagote na namanya no inje sanga kuna ki mubeke ndagera nande kuikato communicate na inje kuikara nge time yani ekine kuko na ndo na mugoli bone mande kwa chiro ro kwa chire saini Tuesday yote toka ndoro ende saini chirende ga kindu mugaka chisa chiane ngaichi yoka na inje I need time with you. That's something we need to communicate. Tadi ngabono takenga nchanga kumukazira. I can't do that. Neru mutwaje neru mutuye nyumba. Igonjera tenda cha kumukazira nga kumukatira ndenga. Stay there. Na nje tinde kyoge ne mama mu bino yoje saini. Iyo to karango ko bora ni motei. Onye ko kana mama mu bino Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Also give me that time because nje mukaona kwanda tega I need also time with you. Kwani muko bagana na mama mino masacho yuga tigati. Ingi November. Manche November. Kaka. Tegara komentiera. Kuona mwanaume anapita kwa mamake first, huyo muangalie vizuri. Eri afike kwake ndio aende kuona mamake vile ameshinda. Mambo ya pita Yes. sikubaliani hata kidogo. Mama ni mama. Onyo musacha naro tari kueta mwangina. Omusacha yo no monto mo pesana. Omo kungu the first qualification yo musacha. Onyo musacha oteketa wanje. Onyo koteto musacha wanje. Omusacha yo komorora kwa vitendo nanje tengina. Onyo kanji tengina na mpaka wanje. Number 1. Onyo kanji tengina ta wanje. Because musacha otanji tumo kungu, otanji tengina. Musacho yuta uwanja musacho teko orangana chianga kusoko orangana sukari kusoko molosiri nyombengia kusoko kandetia mayangina ta oko kana limaya mirere ikaba subana kondra nyomu number 1 musacho nanji tengina unero musacho anda some ke bungo kera umonta fafanue tenda some ke bungo kera umonta ngonya go fafanua Genesis chapter 2 verse 24 umonta ngonya ko elaborate ke bungeke Yeah. Egote baiga asayo omonto natigeise na ngina abwatane na mokae nabwo babere nababe omubero yomo
nabo babere omonto oyo na mokaye nigo barenge getirianda na tibare kororana obosoku. Aya, just a minute. Just another minute. Aba Efeso ndete osoma ndete kuchibwatira nibere aba Efeso 5:31. Just a minute. Anda so umo tankonya mtu anisaidie kufafanua hiyo Biblia kidogo tu. Aba Efeso Ephesians 5:31. What does it say? Oteba igana enyorera. Igo alikire asengencheyo omonto natiga isana ngina abwatane na mokaye. Nabo babere nababe omubere oyomo. Ubu no bubisi obonene. Korende ngukwana nde amangana a Kristo na ekanisa. Korende kero omonto anche mokaye bune anche tero monyene no mukungu tamo chagosika omusachoye. Evasi yo moisongo soma ndeninge omonto elaborate Matthew 19:5. Matayo 19. Matthew 19:5. Matthew 19:5. Oteba iga agateba asengencheyo omonto natiga isana ngina abwatane na mokaye nabo babere nigo barabe omubere oyomo. Aseigo tibako babere nainde korende omubere oyomo nabo igo ebinyasaye abwatanirie mwanya banto tabaisa kubiatanana. Somebody help me elaborate those verses. Tigandebe. Omusacha oyiga ekero batiganire na mama omwabo batiganire na abaibori baye nainche natiganire na abaibori bane seito nyanguso nachire tumerane n'omusacha oyo ekero tumerana teri musacha oyo ganse gotigana na abaibori baye atigo tari twabatiga pi bono ng'a ndorora nante okwana ni goseng'aki no tori nabarabara lakini inche na yani Ibrahim ulitentanga tigakitiga omukungu according to me Ibrahim ulitentanga tiga omukungu ogo tiga omusacha ogo ebinde bimaye kubwatikwa no Pone mtebiga mungu tunga inaga iga nebyo bokora twateba ni kimene njume dira kingote twani kimene tunga ina Ibrahim ulitentanga ka omukungu ka omusacha ogo ebinde bimaye kubwati Mano nuanje kaka yo gusaye matara gusini mwensi abumuriga iga nuanje ayo manyene gente kebeke gokorekere kero kumisa mukungu ogo uyu no mubera ayo mumuri ngyo kumumisira iko nayo manyene okuyumisa tiga kungaina nagate ni kimene yana kuboli Elizabeth gente beiga mbori mbori iratoka Karate, matara karate kali swali. Ndata mongo anye kwera bori that verse first before that us ask questions. Ngakikuwa you understand. Tatiangira nje na you understand iga. Ekero monta nyomire no monto libo mena como buna muna nje nyome mokane. Twabere gente kyamo. Etomando kwera eriogirire limo. Minetiga ekero mata eriogirire limo ngotebanga tokwagiri yani tobwa matoboro buya twanchaine na twasange birengere twakwana ekero twasange birengere twakwana na eriogi limo. Nto twari timo yeme goteba yes and yateba no to our family issues. So nyerire tukujase our parents abana abantu bato kine na bato nyorire ni nyoma mokandero etogwancha mama osita to minto kali etokobanja bonsi amo buya igo na inde tua no batarira asobuga mabuya ono korre tua ret na barobuya tua bajisa chia bya na bayiboli bayito na baromba kwate michando ose obose mibarato ego cha story to bategerere ya okay again tongerante temura ande mo fafanwe ogotiga umusacha oso mukungu na tige ngina naisa ogotiga konkoroki how ogotiga konkoroki oko can you explain to me again dono ke ko baga go tikan ekere ke mogyoka initially kwa meta se ama ko ya bayiboli bago korugera bago kora kire gento but now bono go stake obe responsible kwete nene orosie family yao na yo kini abantu na mama mina go kineti welcome like obama to boli oboiri boli botikate na mama mino tato mino oikaborobo entre kobo na milele mbogo sira gento yako ba responsibility choka chiko change
But how can you be responsible karo kuragira mwanyoko Monday to Friday wacha buo saine uyu maambi no irongori gwatigire buo mwanyoko guti kunywa? How responsible are you to your family? Nakira to kotebera riso ento kire kabuneke tigangira ne richibu eri nenjengisane ke kuro engoro ya nemi abayibuli abayita kerto babugate neba mwanende tingo bugata antike neglect mwane ngende komenya mama yene atagete morore kabisa kya nero ngibolita natagete to kwanere each and every time, lakini let us create the appropriate time oko na mwanyoko wako na nyoko buya na ndika chiko chikoba chingi na mokao ko ikororo mumbira na muwaragira, because family matoto ikoragira amo morembo to yogabu to konde yotikete moka akuruka saa moja kale mwanyoko na moka go nere moka kwa nyome ko nyarekana genda kenda mwanyoko kwana na nyoko buya iko turumbuka gocha mugago na aye ka moka muragira ko menyombe yemo motwaro morembo ororo. So ndora kala to but find the appropriate time you are supposed to be at your mother's house and the appropriate time you are supposed to be in your house yuero na bimwenta ko baiko. Good. Haya, muone naando kukwana geti. Tigamenta go ebukwa. Yes, Ronald nitatoka oni tafadhali. Hold on kidogo. Ronald nataka umalize. Kani kiongozi ri bagara kwana. Kwana tiara tikare. No, relax. Wachana na maswali. Kiongozi wako anataka ku understand Biblia kwanza before ndara kwa eliba. Biblia kulingana na understand. Bitata ruo kirengo soana matara na bubu bako na point tindo mete. Sawa. Mbaro. Okay. Good. So msitoke. Yes, kiongozi. Ndio mna nanyi understand kulingana na nanyi understand kipi yangu. Otigana uko na mama. Mna matara nyereza bya igote bugo tigana na mama tari gwatigana na mamu minoge enda pi omwebe. You have moved to this side, ukwe responsible with your family. Yeah. Na wewe uraise familia yako. Venye yeye alikuwa responsible na familia yake akawa raise. Yeah. Akabakini. So kera kwa jiro jiga mamu me bado respect yeri no mwete number 1. Na utaka kwa na mwana boko genda mwai. Lakini entali yeti kwa separate kurwa sare permanently. You are separated, wajikuete nenera mwago, kunerete nenerete, akabakini na ayo kinie familia yao. Yeah. Thank you. In 1 minute, toange marking scheme yao because tora kwana. Okay. Nje naso eragati. Mbona wokire kerese ndaire. Bono omjadro yorenge na yone taito yarenge quarantine mago changero chao. Aya, tegerera bono turamanye taito. Okay. Getingo kwana kwaringe goria basi intarare taronade. Bono mate ekiongozi na matara wabe kidona natete kwenye veka. Yani kero kutikana baibuli bawo kunganya ku nyumba mwabo wagache nyumba yao utake na leo na mukao kani ngego ni gwetana na ndege tekinga gotenga tani mo gotia kuraga ngabono mamuno sira kongire kale kwara tani mo gotia kuragero na kuragero lakini with your wives yani mukwane te mukaelewana na mukao tani ngoko na flex bono mwao ngabono kwenda kwaragera usikwaragera kwa igota kwaje nyumba kwatanga na ragiri mwa mama abona hapo ni makosa ekagara musibati yonere o rosi ndagera it takes time korosi ndagera igono gendo ragera mwa mamu mino otigari ndanke oja kuragera mwa bosina mungu muganda mukao mwagenda mwaji kuragera so bwangu igo botigana tari go separate kabisa neli kibona nayo kwingire ngaki wa ubeachiliwa nayo chake orosi familia yao. Okay. Lastly, before Ronald didn't take over several to call show because we don't have time. Geti asenara members wa different wa na Peter Chinkwana. Geti, how will you feel as a woman? Kwa nyoro musacho yere mambi botambe agotamakuru mwao ogenda kunyura ngori mwangene every day.
uko aya mogoroba sakuru kwa mbori ngaki mwaka rende ngaki mama narenge njao narage mambi the same mama narenge narage. As a woman, how do you feel in that marriage? It depends, kaka. Ajanta inga narage tidi kuragera, I will feel bad. Definitely I will feel bad. Gekona iti namoro seli ndaga. Lakini ajanta narage mama lakini kikwaro sige kembekere ndi. That's problem take over. Lakini I don't think ngaba sajambale musacho kuimuka kila lituko ngama mwaba utaka ndaragere airane. I don't think ngaba saja umbaro sai hizi enzi. Ito ile ndo Oye barongo barongo. Baba te apito ino arabu. Ito ile ndo meje to. Barongo. Kabago to ni ndagira mukaka kwa sei. Ndagira ni bro kero ko miskulia. O miskulia ndagira ya mamo no is a worst mistake you do. O miskulia ndagira ya mukaka is the worst mistake you do. Iko mosaja bako para ansienda yago e kulti ndagira ipere. Wangu kumwa matanda ni ole. Mistake yo koli. Tua para anse stomach. Okay. Otu alkisoma da mama mo mini choka bera mungao. Tari kireta ekole mama mo mino lyoka. Mama baba mambi mara kwa mambi jango motura. Kwa nyomerede. Agua ya matatu. Aye. Anyway, Ronald. Let's all listen, eh? Sophie usitoke kwa screen, Matara usitoke kwa screen, Peter usitoke kwa screen. Veni msitoke kina kiongozi kaeni hapo. Haya. Ronald, Okoba so brief. Tiango ya 10 minutes na yora akore what you were saying. Okay, mbiamono na mbiamure mwezi. Mbiamono. Ora so kobora for some days, eh? Bueno, again to na tegera kena swa show na YouTube na nyora pito go kwana. Ya kwa nege to na mamu mino to wene tiko motiga. Ni mamu mino no wene tochi. You are very wrong. Why am I saying wrong? It is very clearly explaining that umusacha natigo ngina naise numukungu natigo ngina naise vachamo bosi vabe umubiro yom. Remember, no nandege ntokende umoiboli na abana is also the same. Umukungu yo manyaiga either Mungu atawajalia 150 years onere bwe kugucha gutigara nere abayiboli mbache bakwe abana mbache banyomu umwana nacha nyome bado utakuwa na baki na nani huyo ya wono ningo kugucha kubwa bosi umukungu oho nero baruwa ya ava ebeso 5 ota ava sacha bancha bakungu bao na vai antime yabo. Yeah, ava ebeso 22. Yes, ava ebeso 5:22. Sindio? Yes. Kiroko nyoro na bono. Nande kwanza musacho konyoro anchete ngina momo chunguze sana. Yeah? Momo chunguze sana. One. Tiganda akora, Mbate vina igoteli minute na bona ngo chikwanga mama go singo chikwanga tata. No. Yeah? We must be very keen when we are reading some verses. Haimanishi na nintike mama kabisa no. And what I'm trying to go against is what Bitan Tabo said at Mamomi. Yani mpaka uache chakula ya bibi yako, my friend. That is very wrong. Mamomi no igenge sumwe kwinini. Sacho itakuwa takoba mosacha utanji tingina takoba mosacha abantu advising those ladies mutaranyo mosacha utanji number 1 takoba mosacha
Tigato Ronald riba gara akora chi point chi aya toma ucha kwa you please. Yes. Oh no. Peter, it doesn't mean mamo minongo tio kumwanga. But what I'm saying, if at all ungekuwa unapatiana max ya amount of love unafaa kupea bibi na mama, unafaa upea bibi 99.5%. 0.5 is your mother. It doesn't mean you are going to hate your mother. Forever. Yeah, mamo mino na kogongeti akakurage engakie ikabono gwikire kwa nyomire gwatwaire mamo mino monene kubwa mamo mino because oise gupime miake mengi muka omenyete nere mamo mino no gukorerete igakorerete ari gukubika burire nero rara kando lakini mukao igosoete umubiro oye mugima miake yonsi 150 o como gonkole 150 years. Mamo mino como gonketo maybe 2 years. But all these years we are going to marry for maybe 150 years, for example. Umo kungo como gonko ngosoro mo vero yeme. Yani it is more than your mother. 99.5%. Gono igoti netina okwanga mamo mino. Ekere kwa nyomire a very big boundary has been drawn between your mother and your mother. Ronald, abantu ababere babwata the love of abantu ababere is not the same. The love is not the same. Ronald dinga ikwale kurukale. Kenda mwamu against the mother-in-law. The love is different. And my wife is different. A problem with Raga, never what the Babu attend. Muna Babu Sovi. Onye gotete komenyo buya asense anchamuka okwaza omanye kwanza mamo mino. Yani Ronald dinga ikwale kurukale. Yeah. No, kurukale ikwale ngutatu utare gocha mapema. Bono na bona ye matara njitimbu ati bonyanda mwamu bondi bwasi kucha sima ko byara olinda nyoro musacha kucha sare Pita toiri tiro oh matara pora yanga motole Pita nginga motole baba nkutayo iseye lyoba obwato bonyanda mwamu kucha singina byara nyina bya mako byara nto baita maskani asingi choko tubyara ro musacha na inde nto baita maskani kirikindi kyasubwe kolgune ngokani ngato masko mwana wane skali moe lakini tari kukukera kukuralio okay ya to era na jiba gakore Peter na Sovi mbatebye senda mamwe korwera enchere Peter wa ego explain muna kimokana tarore ndamwam enchere Peter wa explain na mamo mino you can never mamo mino como sore you don't go to mamo mino Jani there's no way you can there's no way you can equalize so we are explaining why namu no but Obwanjani is totally different from Obwanjani Kwamokana. It's totally different. Peter, not an issue. Abangina abaswati bakolengere na akanara gere mama igante bi against anga mangana against mukane it is ndamwamu Peter bonyanda mwamu kuliabo kaka ngachida kaisa to chioka ngende Peter yes tware koraiga tware kwa Ronald yakore we explain chi point yabo ate then from there we ask questions sasa tunabishana mtu ameongea tumeinterrupt can we give people space to talk kimempotelea yes tupe mtu nafasi Ronald the reason ekogera mukao achake kuigubobe una kwarerire kwanchire mamo mino komobwa the way obf na mamo mino yani mamo mino anga bona nere bono gukwana yani nere bono yani mamo kwanire mama teviga that's nonsense of the highest order ragera mamo mino imokie ndagero genda nara mwao
oburukani kwanza karali ya muka my friend endagera mamo mine gwenete kobe kwini ni kire ndagera muka wero tebi mamo mino ya ganda agenda ndaragira mwane ngo chande kose nyembikire tigango tomando mwana ache kungoyi kose ngo tomando mukungu ache kungoyi kose onye gukuragira unless it depends onye mama mino kera nere ntangani okonyora koruparo tareka mwao na bogo ikomo kwani omongena na kia uchi story beresa kenda mwao nkyo koro kenda mwao temine tina kwagire mama mino na ndo se koligere onye kolebego pita no bwate problems in our house inchetini mobile na no chonte via inbox mukao tago sigeti that is number 1 muka emukuna kumanga mukao that's number 2 because kwa moro kiriubwanchani kworo kimamo mino bwanchani kumubwa owaneza kworo kimukao bwanchani kubwa mamo mino na mamo mino kolenta ngwe mote my friend no bwate mugako ncheni ngwanchete una mama Mende tikandere mukano na tata kolerete. Yeah? Oise kuro kimukao ugwanjite mamumi no komobwa. Then you are creating problems which will never end mpaka ukufe. Yeah. Kweli. Yes? Bono. So bono abantu unawe Peter aemba libago chabarule swarule se Nairobi usena USA oyente tanga na mamo mwaba kwa sijui ni 50,000 omukungu mwanya komungana 5,000 which is very wrong. Ebe sakamo kao mukao onye gukoro makao bwanchani nani mukao roli na to etereti bwanchani kamo kao aire mamo minu monali na ki ebe sengo ko ire mama kama merfu 10 na ende mama ntebi kwa moire aibono liucha konyora mamu mino aibi kagali na boko koraki na boko mwana waka 2000 taro na ki kwa moti ama okamas lakini oro kimukao na ki yentege tangane neba ko kuanja mamu mino bobisi neba ko kwa mamu mino bobisi lakini oro kimukao kwanza nere ubwanchire omwana ki ebeseye ni amama gendo muiriri lakini onye koroti nebese neke esingi tuwataka mukaro nabono kwa mwere besenke naboko ando oro mamu mino kando yani kisiri si ati bibi yake ajue kisiri umpe 2,000 tu ili akumuonyesha mama mimi nakupenda. Yeah, you have to diplomatically match. It's like a story get to agatebi sokorat agatotebiri deri ao alego enchira menyete na bakungu abugate saba na bonsi ebe iguana na kuna mwenyali wa igombana sokoro igakalire bonus ocha oveka engakie ine chimia chigasi chinyinge sana obunja chimia ogenda se kero mokungu omo emia kwamboka wate mie numaite na buyeka na ire tobese gotebi nyambeki na koire besa ese ngichungu anchite nyambeki yani kwamboka obuganera buyeka bwanchire onya nganchire bono tokonyoro kumani kwamboka ogenda se kwamboka nera omo emieli the same eli ato yonde omo temaite na buyeka nganchite tobese gotebi onde use na kweni na bona abantu bamenyete na ki nganchire niche bika nganchire tokonyoro kumani oli because this person is using what we call diplomatic rule, divide and rule. Now bona aye Peter kwachire kwaragire mama momino umagochote mukao no maite how much she sacrifices to make sure that there is food on the table eremolero kulingana unotagete ugochonyo lero alafu umaye kugochomote na aragire mama. That is very bad. Now try to be diplomatic. Use what we call divide and rule. Is one way of diplomatically showing somebody. I think you understand what I mean.
onye utata maskani osiku milele obe king ya milele dente besao kamo kao temo kao chibesi ekyo usie futano ama yeyote utamwambia pelekea mama na mama ataniambia kama umempea na kama umefeel hii pesa ni kidogo nimepea mama na juu pia ungetaka mama kupende pia enda kwake momentera karonto kaliuru uche lakini not more than what you give your wife. Your wife, you should give your wife 99%, then 1% you give your mother. So this point, I think this mi santavo mimi sio mobani chunguso bogi mabuga ko muamoka na mamu minoro se uhusiano iko sawa na eno onte wina kiasa inbox kama bibi yako ajai kukutusi omoibori onya mama tabuga the program na mokan there's no program again tugeji kiato fail nani yaga dire mpaka nyone nto basaja tuangeta tusinyeta ko konya bibodi baito. That's one of the points. Everybody abachandegete batabuga nyone bakorara simply because we mind so much about our wives, our families, and that's one of the weaknesses. Even those ladies, what they are building their homes. So, yes, about families. Therefore, the love of the parents is different, totally different from my family. Only mama is my mother. My wife should not have an issue about me visiting my mother. It should not come in between my family at all. But that fear of going to your mother's house and eating, simply because your wife will get annoyed, it is killing our parents. She feels that pain. You go to the Bible saying you need to protect our families. To have everybody that time, to have a kungubaito that time. Therefore, there's no competition between my wife and my mother. Totally. Okay. They are two different. Point yao. Mbiyore point yao mbiyere. Oh, are you still talking? Okay. Nagode. Oh, Ronald. Yo. Ronald. Oh. Omong no mamo minoro muya. Another point. Ta wancho nyakura gara mwaelio kanande kamato no nyomete ago sele bategenda mwago because nere kake muno arenge gabo na maite na kia bantu bakoigwa ago sele ago tebigenda mwago ragero sabu endagera oenda nero ta wancho nyakabero okali tukonyakura gara tando kubate family mate. Yeah. Okay, and I will point here, Peter. Now, as in our totally understand nainde. Peter, yes, but yes, to a diva, the way you love your wife and the way you love your mother. I'm not to a diva. Lakini sasa moyo kuna Bible, abantu batakwaga chira Bible. That is another different aspect. Yeah. It's just a connection. Connection. It's just a connection from our families. Because we don't provide for them. Onye toko kwa maume na yanga because your wife out kwa gachukuna ki na kyoko kwa maume na yanga utango ready. Na kyoko kwa maume chiba se tinyi kumna chiwata na kaumo kungwe rama mumi no chiba. That one is another source of problem. Because tai kuya na ando mukungu akusika maume no onye kwa musigete. Onye to sigete maume no nyote ko mukwana biya mukago ta ko musika. At all. Okay. Lakini mkubwa maana ki musacho ona sigete maume abo. Okay. Bueno, e point yao arombi yule sika moibuli mama skani mokonye kila wana takokonyo lakini asetua diva na aliokuro mukao na tali asetua diva nikaite no understand na injo understand na tali na iko ba na enango moibuli. Yeah. Yes. Yeah. Ase tua diva ni gale se guate ona ege ntege tanga ni kiraki se ndagerero e amukungu nere gwene ko ba number 1 kuragirwa
Aya, Okay. again to kedi and be the kind of love you give your wife and the kind of love you give your mother should not that be equal. Your wife should get 99.5% of your love. Yeah. My mom, should get 0.5% of your love. And it doesn't mean you're going to hate your mother. Yeah? You're not going to hate your mother at all. But you are going to show your mother love that the mother deserves. Lakini ukitaka amasikani to besaka akimo kunguta besikulia lasina iwanje tengi nyoko kumubua. Abono gwachakire mechando etahere. Abu no twale go diva abu. Yeah? Epo ichikundi chichinde chogo tiga Bible abu na basacha bali amakono. Atia Bible taba agachire tinyumba takoleti kiango tabagoleti yanga. You know, that is a different aspect. Sovi amona no muspata na rojira kuna what attest to my point na ki ngogenda bade sobo ngogenda ale sobo nya ko kunyomu onyoro muibuli ari neglected omuibuli abwata bamura batano bakora chigazi na baibuli bamura bagamba wika baibuli yange. Even the last time Vajetororo is 1 month or 2 months or 3 months. Panigocho. The Kumabulu Yakuiwa. Abaswati by the carriage of Asaja Babo. Number 1. Atara Mwachibesa. Atara Mukuja, some Mukungwa Tebi Musacho, number 1, Ababuli Babo. Akarua Kona Ababuli Babo, you come back to our house. The Kunomukua was the number 1 family. Number 2, Ababuli. Mukungo move, utama etege ndaga kora. Number 1 abebo dibai gote before mutana gote nune family. Chiba sachia ongo kwa ego number 1. Chiba sachia. Number mukungo muyaga gote bina kwa mamo mino chibesa. Na ayo musacho muyakora bode mukanya akore gasi. Kwa tumera abebo chibesa kujisobo. That is a good characteristic of musacho muya. Arandi. Ekero kwa nyole musaro. Eke kwa nyole musaro. Number 1 amuibo. My mother, number 1. Oh my God. Yes. Ronald, we can't finish this debate. No, can you repeat this topic tomorrow? I will ensure that I'm there mapema. Kuna kitu nataka tuelewane na Peter. Unajua Peter, kuna watu millions and millions watching you now. Yes. And we want people get the quality education from this. Yeah, very good. We don't want people to be misguided. Okay. Yeah. So let us try to be universal and try to be very genuine. Yeah. Look around you, and look at your life, the way you treat, how you are living, and try to get other alternatives. What if somebody behaves this? How will the wife behave? So when explaining, try to explain all aspects. Yeah. To chaya mukao on expenses kia mamomino. To chaya mukao. Kinya banta baiga obuanchani bwamu ago no buanchani bwa baiboli. They are totally different. Everybody by obuanchani bwabo kama kawaida. Abana bagenda ororo baba kwani. Kende ba koli because umwiboli yomata karo kwanga kuli ndagre yaye. Umwiboli amate sengentoli kire espone ndagre yaye nchabu. To ako yubobe. Akara uchi sabe boli ba man kwanyero ngori etabe kruska to wagenda waliskabira bibodi problem batakaro kole weekend ma utane you don't know what's happening there tumeta bibodi ankiba miseti abibodi bari batabwati bana bakoradira yono barangeti simply because mumuratanye ko chimwangina awo bwati na kaso bedroom ya mwangina na ibona na masikani atugutire na mukayo ko moraya bobe tuanja bibodi we go there regularly, even daily, to manage their needs. One chef ago, one everybody bow. That is my point. Lakini much esa ta choche inchi style. Watangana kwa kungu kama kwa hivyo. Please. I want please. I need my person. I can give my mother time and minute. Peter and Ronald. Allow me we repeat this. But want to change tomorrow between the mother and wife.
who comes first. Yes. Yeah. Yeah, Please. hiyo tu. Just that tuifanye kesho eh. Peter Dana- karibu kwa mtandao. Kaka, Yes. kaka. Eh. Neba ukona lina nataka ngekuwa nengetebe iga. Akichisa chiachire. We are at 11:30. Tunaelekea saa 6. Sawa. Just 1 One minute. second, 1 minute. Omong nogo nero moko bera komo nyomba. Na indataka ukulipua na ba ukulipua. Kora rosi wa mato bujana omong no nyomba. Otherwise omoja ni mess up with your wife, au kulipua within a second, I go destroy your dental formula forever. Beko wa mato butaka ni wawe obuya nyomba. Omoeli bi omondoli wante bi na kaja to jitu komo ndete the screen. Tayo hakukuja. Sawa. Hakukuja. Okay. Stargal gaki na ni numero jinsa mwacha gaki. Na kajo ino ale mae gako na ku protest mae. I want just to give you some Kisa. Kisa kiana ya so hili. Aya. Unmute your mic. Yes. Okay, na bakwaniria mashabiki yonse mbamisiti buno bora lakini aisuru na ikire omuchadara rero nomuya amange mwara yakwanire wane gintu naringe goteba njese point yana nje ndabwate sikita buna goteba mukago ne gintu kia maana mukago nerekire gintu gesa gokonyora mamumi yani gintu ngoteba mamumi buna turi igantu metingi na monto style te yora gando anse go break the bonding era so musacha kuchasima mwapo igintu gitanga ni dance kurigere lingo swase to bikino musacha maskani kia batu chasi familia aba magocha konya nyoro musacha oraro gantu kuchasa baibuli bae meaning nabago chikombera igo musacha wanchita baibuli plus ni sister chiae no musacha uri gochiko wacha forever ekina kingi kigitangani ukorarigire muno konyora ngarurugete mambi naye bagocha kukwanga rurukire lakini musacha wanchita bawo mwabo nera bigitiga ukuririrwa tena wana nanchengo soro rugwenche kwa mamu mwabo nkumbagira at least ngucyari kungancha bunanchite mamu mwabo yente gitangani ndatebe mutige goita pita busa bya anya ne chibesa abasacha moko ena narora buno gochesa ne chibesa tari rasi mote bimukago koire mawo mino chibesa nabugo tumba chibesa kisiri singenjo chibesa ndio chanzo cha dhambi maitaro goiko bengi kwa mwena ne ratoko mabesa ngirere mamu omino ekero musibati yonchite mamu mwabo musacha ogo goikanera ncha abaiboli bago nabana bali bamino yege ntekenene ilafu kinande mbaunda kie obwate gotera sichi family ibere unwanchite mamu abo musacha approximately ngwanchare mamu mino Exactly. Chipoint ne chingi medina network ya nerembe umusacha njenta geteni oro musacha njo musacha uri chinguru nteba kura njo musacha kijara na musacha uri chinguru musacha doshira gerete tinde tiondo min inere tobikiyare yare musacha uri chinguru ya lende asingenjo na chatu ari byonsi pia tu ari lavu maskani gaki amaskani yaki ekere musacha tari amaskani doshi nero kurigere liseke rokwenda kunyoma tari ngende sensema yana abaiboli baitumba wochetie viri mwekwerende video please tema mwa amaskani ntu ate amaskani abesho abaiboli baito abakungu baito abaiboli mbiyateba taragosa egento kenene doshi negitari tuma so malitire chonye beka soko yebeka kucha masikani wanse kutabego ya masikani toko ya kuana buja lakini atusinyire kwenda kwa bere mechi yabanda gwika tubacha muntu tayora atwale masikani 100% egento kenene nchi muntu ngorigere muntu watento geko ya ndigere lingenda kuchorora ibintu binde tolemererani we nabo bikwereta byoka amasikani omuntu sacho understand bunande understand chi weaknesses chiane kobwa chi possibilities chiri chiane mbwate then angoro kigento gikoro ku mapenzi mama sara ntigarerete na tata na mamu mwabo oli singo cha kogenda mumuro ino atwale bintu ebinje na bongo chambera masikani obwanchani arafu no muntu ole very strong
tari erasima omubere na lakini tairu nembe omonto naroteba antu mbari na barau bagokea bakea mono nende mwatema koragira ogo mbeo nero orakembe egwete ekoire aina abuna bwa bantu ndari mama batukunya gukurira makubyara taegu gente kiga imagine naye kwarerira omwana oyo iga aike buna mukayo omudivertiri bono mwana ogotataka gokora ngina monto naciabekerema naye kero gukwana buba against omoibori ase gocha kunyoma gochimanya naye no omoibori chwa bange buna tore ganto gwata abana egento kerio okogania okorerwa no gosotete okorera omomuro oyo naba abana babo bagocha gokorerwa naye oigu bobe pi egento ekenene konya kwenda omochio bande ase bari bategererete bamasikani rigereria efamily eye naki amenyete musacha ekero akonyoma tari okwenda komochenchia abeke ng'werere kiago oino omosacha ogo ne character tokoyechenchia omonto neri oramotena naki moigwane onyanchete mama omwabo motebe aye ng'enderera gwancha ase eng'encho egento tokorigia na obwanchani na amariko agototebi mwanchane ancha abaibori naye ekero wanchete mama omwabo omosacha riria abutete sobo mwang'ina naye goika toke korora ase eng'encho naye nwanchete omoibori oyo togotoka kore buna aye okarera omwoganyete omogaka ache koragira obokima bwabo omosacha ogo anchete ng'ina most of the time naye ekero wanchete mama mwabo omomura oyo nigo spend time so mwabo omomura oyo kobwa mwabo nona bogotema omino yaya chibesa nchire naye gochiakanyamagora toragere twesiamo tumagotira goima kwenda gochirogoroga iga gochikorara aina ara amasikani lakini ekero obwate ndamwamu arafu nechikomandi buna gosincho nimbwate degree nisomete my friend mechi squeeze rikorigereri degree chiaga ase abasubati omosacha nabakwerora ase omosubati degree nchiri korigereriwu erieta rigiya abari gokobeka omenya omochi bwa omonto motware obotuko obuya nara aina abwate asante kaka ase riba. Thank you. Kajoy. Bache banyu gose network kise kangita akiwa bairire kurwa wairire moite no kwema tuna bali moite kutu moita Oh mbia tori ege sigisa era dindi go commenting se kuta akumuchada royo kwa umuyi nyogutore tugutiga bona tochitukwane bantu pero tindi gukwana natakamba kwana tigo birore rumambi pita paka tokenia bantu lakini rona ndio kaje tutingira basaja bibate bwati kaje kabwe tukalio kabudi Nkyo yao kwana ante ngodega Kajoy pilau damam hakibuna ngukwana munoiga. Haya, ongea sasa ukiwa serious. Ma serious ni lina serious. Abasacha tigabeski igoma mbintu chitutebe biya bona. Te akitiganti giri ko chinsa kiezi tigatorara. Etumia. Nayo goto saber bona. Mito sabe. Mucho mungi butiganda bikali kondiria na zeti. Munyi. Umefunga macho. Tuye grangira sana. Machenta tena saa tuko wakrambia muna siginchi yake ukiogina. Patrendire kuwe mabiali ngentambi na ndio watu ikia sinsechi. Ondera kalto kulara chitara somo bika na bwa makweli to asabiri awe 90 kwikanda litukunyambe kero umera. Ayama ketu akoboli litreki grawa siri tari mwana Yesu Kristo grambolita. Amen. Wacha turudie. Amen. Tukutane kesho. Kesho. Ya mwancho murigereri na tebire mbuya mono asengencho yakuba mono ite guchakira chiakaragete saa 2 oika saa 3 wikebire biga tigante besho ya on fire. Kesho tutarudia the same topic so that we have some time to discuss it fully. Tigante bonya no murigereria na ende show yakogokiri na ende urochinga kwasomera mange kurwaiga
channel yako kirimono nande you want to support us. We are raising 380,000 towards kuulia pyombo. Tafadhali, we request voluntarily you support us. Na bogotoma your message SMS M-Pesa wachasi number 0700169444. You can send us any amount, 5,000, 10,000 kulingana mna nyasara kurwanere, and this is voluntary. It's not ntoriko force, it's voluntary. If you feel esho yago konyere na and you learn a lot. Chibasi ne nyinga to gutumeka ko make sure ngesho yago chera online every day. Saa 3 internet y'abantu bari bagwakana chikamera to gutumeka iga, and then we are looking other things chi software na kiregento. Kuna watu wamesimama na isho. So kama wewe ni mmoja wao na ungependa pia kusimama na isho, tunachanga shilingi 380,000 towards kununua mashine, microphones na vitu zingine. Iwapo ungetupenda kutusupport, tafadhali namba ya M-Pesa ni 0700169444. Hiyo inapita hapo chini, 0700169444. Kerwa tumire chibasi chao iga ekerwa na boto kuchitangasa the next show fulani wa fulani fulani wa fulani fulani wa fulani utotomeire. So thank you, have a good night.